ថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃអង្គារ២រយខែចែត្រពុស្សករាជ២៥៦៤ព្រះវស្សាត្រូវនៅថ្ងៃទី30ខែមីនាគ្រិស្តសករាជ២៦គណៈកម្មវិធីបច្ចុប្បន្នភាពសង្គមរបស់យើងបានវិលត្រឡប់មកជួបជុំឬក៏មកជួបប្រធានធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គប្រិយមិត្តពុទ្ធបរិស័ទជិតឆ្ងាយទាំងអស់ទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសណា ខ្ញុំកណាសូមស្វាគមន៍គុណចាស់និងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយដែលតែតាមដានស្ដាប់ក៏ដូចជាលើកទឹកចិត្តដល់កម្មវិធីរបស់យើងជាពិសេសលើកទឹកចិត្តនិងគាំទ្រដល់ពុទ្ធិកសមាគមព្រះសង្ឃខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិកកិច្ចជាបឋមមុននឹងកិច្ចប្រោសខ្ញុំកណាសូមលើកហាត់ប្រណមបង្គំចំពោះដល់គុណប្រត្រៃរតគឺពុទ្ធរតនៈធម្មរតនៈនិងព្រះសង្ឃរតនៈ ជាទីសក្ការៈនិងគោរពដល់ពុទ្ធសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះប្រធានាធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គមានព្រះគ្រូប្រធានព្រះប្រធានព្រះអនុប្រធានព្រះប្រធាននៃគណៈកម្មការនយោបាយនៃពុទ្ធកសមាគមព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គមួយលើដោយប្រធានាធិរៈទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសហើយសូមនមស្ការគុណចាស់ណាសន្តិធម្មោគង់នៅវត្តទូលកំពង់រាជធានីភ្នំពេញដែលជាវេកមិនរបស់យើង ណាសូមស្វាគមន៍ម្ដងទៀតចំពោះកម្មវិធីថ្ងៃនេះគុនចាស់ដែលជាវាគ្មិនរបស់កម្មវិធីគឺគុនចាស់បានចូលម្ដងពីរដងហើយកន្លងមកនេះគឺពនាមណប៉ិញណាដែលសពថ្ងៃគង់នៅវត្តទួលទំពូងណាខណ្ឌចំការមួនរាជធានីភ្នំពេញហើយគុនចាស់មានទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងប្រគុនម្ចាស់នៅវត្តកំពង់ស្ដី ឃុំកំពង់ស្ដីស្រុកកោះធំខេត្តកណ្ដាលដែលជាចៅអធិការហើយនឹងជាប្រធាននៃពុទ្ធិកសិក្សានៅវត្តកំពង់ស្រីផងហើយគុណចាស់នៅពេញជាពុទ្ធេសាចារ្យធ្លាប់ជាសាមណមិត្តធ្លាប់សិក្សារៀនសូត្រនៅវត្តឬក៏នៅសាលាជុំគ្នាចំនួនជាមួយគ្នា បានស្គាល់ហើយបានរួមស្ម័គ្រចិត្តជួយដល់វិស័យពុទ្ធសាសនាមានវត្តអារាមនិងពុទ្ធិកសិក្សាជាដើមហើយកម្មវិធីរបស់យើងថ្ងៃគ្នានេះគឺជាកម្មវិធីបច្ចុប្បន្នភាពសង្គមសំណួរចាប់ផ្ដើមខ្ញុំកណាចង់គុណចាស់មានចំណាប់អារម្មណ៍ឬក៏បញ្ចេញនូវទស្សនៈតលប្រអងហេតុអីបានជា យើងបង្កើតកម្មវិធីបច្ចុប្បន្នភាពសង្គមហើយពាក្យថាបច្ចុប្បន្នសង្គមនេះវាមានន័យឬក៏មានទស្សនៈវិស័យយ៉ាងម៉េចខ្លះទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងសង្គមសព្វថ្ងៃណាសូមនិមន្តគុណចាស់សន្តិធម្មោគណាមនាអរគុណព្រះអង្គគ្រូណាជាបឋមខ្ញុំកណាសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះគុណប្រតនត្រ័យទាំង៣ មានគុណព្រះពុទ្ធគុណព្រះធម៌និងគុណសង្ឃនិងសមត្ថសង្ឃសព្វសព្វការដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំព្រះអង្គគ្រូព្រះប្រធានពុទ្ធិកសមាគមព្រះអង្គគ្រូព្រះអនុប្រធានព្រះអង្គគ្រូព្រះកលិកានិងព្រះអង្គគ្រូគ្រប់ព្រះអង្គដែលមានប្រវត្តិមានធ្វើការងារក្នុងពុទ្ធសាសនានៅក្នុង បណ្ដាញសង្គមដែលតកតងក្នុងពុទ្ធិកសមាគមសង្ឃខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិកណាសូមចម្រើនពរដល់ពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់នៅក្នុងរាជាណាចក្រកម្ពុជានៅទូទាំងសកលលោកហើយតែខ្មែរដែលស្ដាប់ភាសាខ្មែរបានសូមចម្រើនពរទៅកាន់ញាតិញោមទាំងអស់គ្នាណាអរគុណដែលព្រះអង្គគ្រូ ធម្មធេរោព្រះអង្គគ្រូធម្មធេរោជុំវិចិត្រដែលព្រះអង្គគ្រូជាប្រធានកម្មវិធីក្នុងពេលនេះដែលលើកឡើងអំពីទិដ្ឋភាពសង្គមទិដ្ឋភាពសង្គមឬក៏ថាបច្ចុប្បន្នភាពនៃសង្គមដែលជាប្រធានបទមានសារៈខ្លឹមសារតាក់ទងនៅក្នុងសង្គមបច្ចុប្បន្នដែលយើងរស់នៅ នៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះយើងផ្សារភ្ជាប់ក្នុងសង្គមណាសង្គមអញ្ចឹងទឹកព្រះអង្គគ្រូបានសួរខ្ញុំកណាថាតើអ្វីទៅដែល
hào tha bà chọc bà nạp hiếp sống cùng. Bà chọc bà nạp hiếp ní cư chỉ ca đà mà nụ rô nâu hay sống cùng ní biên nây tha chia cầm lọc là chia cầm lọc mà nụ chạp bì bì nẹ lăng tớ là chạp bì bì nẹ lăng tớ đà rô nập nông tì kà lai nà mối hào tha sống cùng. Bạn ta khả năng khi bà biết sống cùng cư đọc này mùi tại mà đoàn đời xa thầy mình mở nụ rô nâu thì nâng trá chẳng kê sắc xa ổng bí ca rô nâu đọc bọc mở nụ nụ bê ba chọc bọn nâng rô mở nụ nụ bê ba chọc bọn nâng trâu miên ca sọc xoay rô xong phải đạp xây lâm bây chẳng chăm chỉ vật ai rô nụ chọc bọn ở quay đều vật chí vật rô vật ở quay đều chí chôn rô nụ bê ba chọc bọn ní chẳng ขณะนี้ก็ถ้าตัดเพียบตัวหรือก็เจียกาปัจจัยในสังคมเพียบตัวได้นักน้องสังคมแต่งมูลนักน้องสังคมบริบาลมนุษย์เยอะนั้นเงินเต้าตายน้องคนนี้สวัสดิ์สวายน้องคนนี้คำนำไปทั่วอย่างนั้นไอ้คนน้องหลบในสังคมแต่งมูลกันไล่ในรุ่นในจุกจุ่มคนนี้ การบานตัวเจียกับลายมวยได้เมียนมนุษย์รู้ในจราหนังหายอ้อยเมียนสุขามเพียบตัวเจียเรื่องการบานสกัดดงรุ่มมันเนียจมวยเนียอย่างกายอย่างวิชาอย่างจัดไอ้พร้อมตัวจมวยเนียหายก็สบายสบายอยู่ในซ้อมเผรียใส่ใส่นำไปมาควบคุมในนงกา รู้เนื้อประจำไงในปีปัจจุบันหนึ่งนะจังสังคมนี้สมดาวแต่เลิมมันดูอย่างไรนะได้เมียนชีวิตรู้เนื้อเมียนดังหามต่อจริงโจรเมียนกายสัมปติเอกรุกรวนไอเมียนสเตสมาร์ตได้อายุเคยจุบะเมียนกาโจรวมใจดมเล็กดาวคืนนี้ดังคืนนี้นักน้อง การรู้ในจิตมือคณีจะได้จับปีเนี่ยหลังตอนนั้นเป็นในฐานนั่งเกี่ยวกับสังคมมนุษย์น่ะสังคมมนุษย์แต่เราเป็นมนุษย์ยังรู้นักน้องตัดเพียบปัจจุบันนั้นยังตายในสัมลังมือเราเอาไว้ได้ที่ดมเราการจำปัจจุบันนั้นดมเราการจำปัจจุบันนักน้องการยกมาขุดกงนักน้อง ครูซาได้หรือก่อนนักน้องสังคมจิตใดนักน้องการดำเนินโยงคลองขณะขณะนี้คือมอปีการดำเนินการจำปัจจุบันนักน้องสังคมเปิลปัจจุบันนั่งนะโดยจิตน้องตีนี่จังองครูประพเทียนจะดามองครูได้จีเปิลประพเทียนการบุตรีก็เลิกมาท่าปัจจุบันนักเพียวสังคมคือสังคมได้กำปองแต่รู้เนื้อกำปองแต่เมียน การปฏิบัติเอานักน้องเปิลปัจจุบันนั่งมันแม่นเจียไตตะก้าก็มันแม่นเจียนะกดปัจจัยจีเปิลปัจจุบันได้กับปงแต่เมียนดังหามใจโจ้เลยเถอะก้าไอ้เราสวัสดิ์สวัยเราเราสอนประเดี๋ยวเซ็งซิ่งหนึ่งใบหรือก็เราตัดตัวปานเราปอดเมียนหรือกับเพื่อนทำไมได้เตะตัวนักน้องก้าได้ตัวไอ้ยืนไอ้ยืนดังอภิเตอร์เพียบสกุลขณะสมบัติคนบางครู เอาไว้ได้มีอันในในเปียธาปัจจุบันเพียบสังคมได้กรรมที่บ่อยเยอะบานสายมอหยาเป็นมชนามหายเฮ้ยเปียธาปัจจุบันสังเกตเพียบสังคมได้เตะตวงเรื่องสังคมมนุษย์หรือก็สังคมสัตว์สังคมปิภพโลก สังคมเจียดหรือก็สังคมอันตรายเจียดจะดามอย่างไอ้ฮาวานเมียนอัตนาทมตะลมตัวเลี้ยหายคนจับบ้านหลักหลายหายคือโดยสัตว์ยังจะก็ไอ้ฮาวทาสังคมสัตว์บ้านได้ปัจจัยเหมือนเมียนจีเปียดกิทลอกปลาในยมปลาหรือก็โจจัดปลาเตยปลูกกิฮาวทาวงสัตว์หรือก็เปียเซิงกล่าวเป็นสังคมสิ ไปปราบเปียสัตว์สังคมนั่นคือสมดาวแต่เลิมมนุษย์จะเอาเชียงไอ้ยังไอ้ฮาวเปียอัตนาสัตว์ประหะประหารคนนี้กล่าวปีปัจจุบันเพียบสังคมแกเอา
ai hào bàn thả bật tích ca sẵn cung hẹt ca sẵn cung nà hay rương ráo đây là cũng cả lần để thả dân miền biệt thập bạch bàn hợp hiệp nó cứ được cùng cho bạn bỏ sai biệt năng mà hơi và là biệt thật sẵn cung ở với đấy miền ca rụp rùm miền ca của một đông miền ca miền phía trơn là miền phía trơn bỏ sạch nó cứ chỉ crom được hợp ở đông này của bộ sạch những tớ bờ mình nấu cứ tiện tôn thì ở với đây nấu chung vinh đây cũng cùng cả là rùm đây là mình nấu miền kia chỉ crom chỉ pu rồi có chỉ sự thả ban này chẳng tàu nó cái miền hè hào tràn bịa tràn giang đó đôi chỉ ông ca nè nè ông ca sự thả ban sự hạ cung miền sự hạ cung nên sự hạ cung luôn hồi đó phải cho bón cái miền là cả đôi chỉ cả sự mai covid đập bùng buồn chẳng cái miền chlong cái đó chlong nó không sự hạ cung sự hạ cung tôi sự hạ cung thông sự hạ cung ti môi sự hạ cung ti đọc ấy chân tấu tam đại kỳ cộng nót hai kỳ này dùng prơ tôi tam rte rồi tôi tam sự hạ bắn đại kỳ kỳ này dùng prơ cái này hay sự cung ở đây tôi cứ tăng vì thân nặng mô là than thân nặng cầm chiết thân nặng chiết hô đó là chiết hay chấm phố bật tích ca rồi cả hạt ca hay đại kỳ nòm mọc chạy rộng lê tu tâu nó khăn ông sẽ có lộn nó cứ khăn ông khăn ông sẽ mai bạch cho bọn ní cái hào thà bọc bọn bạch chạy cả vượt chía rồi cả media social nà social media cứ bọc bọn sọc sai nó khăn ông sẵn cùng nà đôi giờ cảm ơn thị rồi bao giờ chẳng cứ khi bọc bọn sọc sai mùi đá đại miền vật thiên là bát tha bảy chấp bàn hợp hiệp sinh cúng hai chỉ cam vị thi muối nó không cam vị thi tiếng cầm bớt này put cả sự mặc cùng bớt sang khăm ai bỏ dường nước bàn bằng cả là đôi chỉ nó không bập bòn bây giờ tây tạ ca đây có là hốt mà đào về bảy chấp bàn nó thì miền cái hà tha cái sai chiết được an trạch chiết cái miền biển hà New York đối với nó mà chẳng thì USA Daily nè, hôm nay chẳng cái miền hôm nay Daily rồi có Thai Daily, bạn ấy thà cái trong vậy thà, bất tử ca, phải chăm thằng ấy rồi bỏ Star Ban rồi bỏ kì, hay kì nòm mọc Star Ban nước bạn nòm mọc nó phô ở miền, nó hạt ca, nó phải nhà ha, xem cả lần là chỉ riêng sản công cái đây chỉ riêng vật tế chiết cái đây chỉ riêng sản hạ công cái đây chỉ riêng an tạ chiết cái đây chỉ riêng FCC như rùm cái đau tôi không ở đây sản hạ bàn bảo kê để kê nó mọc sai chạy đồng lệch đó chiết đường an tạ chiết rồi cả đó sản hạ bàn chỉ xa thiệt là nặng có là chúng phúc ba nhà hai sản công đây là khi nhau còn là chẳng xu chỉ vẫn to tiếc cứ thả về thò mà đá bây giờ ha đại cả lớn về chỉ thò mà đa rồi bỏ vía mình miên là bằng cát bây giờ dừng chỉ thò mà chết đó nè thò mà chết tay đại cả lớn chi phải chậm cướp khăn nặng bởi vì bị phao thò với cái thằng cướp đồng hao ông chân trâu này mình nô sát đại bật tớ phải chậm khăn nặng phải chậm pê rồi li phải chậm thế này hay biện này rồi cả át này nếu về sau những tesna rồi cả trước đây này của Phật giáo sơn đại học ta phải pru luôn nữa anh ấy chăng rồi cả trai lệ thô anh ấy chăng về mình tiêng về phải pru bệnh gì vì bệnh há cứ miền sọc miền tóc là miền cả láng nâng miền mình cả láng bệnh gì vì bệnh tê cam bệnh chi dương cứ về miền mà phải buồn khát còn lắm bệnh há nó cao về cả láng tu tàu là tu tàu bao mình cả nó cả lại nít cả cả nó cả lại nụ và để cá nữa đôi chia tiện to năng thiệt tiện buôn là cá thiệt cứ đây tập lực cho chuyện ấy đầm bon đi khẹt đi còng đi miền miền
phleung cheh teh rư ko vi mien asan on kro rok ai phseing phseing kat dok no knong sahakom bo wat mien no knong wat bo krao wat mien no krao wat hay bo mon mon panha doy phleung doy tuk doy dai doy khyal ti ko kong ta mien panha ai phseing tiet ka laung chompuh manuh no knong sangkom robos khluon na khaet chung vinh khai krong tiền một phây buôn một phây pram nó cứ có cung tầm miền bành hà vậy mới cả làng và priệp thiếp màu hạ rọt ẩm rạch bình thì xua thà ở rương khla tớp tất cả làng bèm đi rưu cờ giang ná đôi chì bật tất cả sẵn cung thơm mây bì xa bà đà cà lòng tố hai ngày thì đọc bẩm bẩm nà ngày thì ngày thì đọc bẩm bẩm đây ngày cả lòng tàu thamay thamay mọc sạp đà phí sạp đà cả lòng tàu hơi nâng cư miệng cả bánh và hà xâm lạp ấy khá nâng số thà cả bánh và hà khá xâm lạp khá nâng về tớp tất cả miền nâu tì cả lấy nâng rứt cả nâu thả rọt ẩm rảnh rứt cả dạng nà chùm lời chân lời thà mần mên tất cả lòng tế phật quán tờ miền lẹ cả nạ hay nâng vì xa lập hiệp nâng tô chứ rứt cả thông tờ lung tờ lia dạng nà nó việc ập xây khné, ban đầu chúng quốc tham ca biên biên khné, sầm lấp khné, bắt đầu ca xây xây được không sự cố nước việt tây chạm miền cả lệ miền, hay chúng quốc sa ha rót mà đấy nhưng cứ về miền đó hà sập rót, bảo bìa thiệp đó cứ sma đường hà sập bờ tây, rót thì mui nó mui nó sma nó bờ tây mui mui nó không sa hạ cung rồi dù rót cái đấy nó không sa hạ cung à gì cái đấy, nè nó không bờ tây gì cái đấy, để bờ tây tôi để chỉ không ai xiêm yuan liêu phụ mì thai ở chân rồi có bà tế sinh hạ bà rây Indonesia, Malaysia chứ đám cứ bà tế đây tôi chứ mà nó rọt mùi mùi này sao rọt mùi hay rọt mùi mùi nữa bà mình miên tay thì miên bà tế sinh cống bà mình miên rừng ấy xếng cầm cũng thì miên rừng xếng đời giờ khi mà nà tay tay lợt dọc một bình chạy làng vinh thà nó mùi rịch như bì miên bà tế ca cả làng rọt thằng ngày có mình khóc đi bà tế chung bình bị phục lộ đôi cái này cái này bà tế ca đại ca lợi phân hồn hà rộng rấy kìa miền vì miền là kì phây nà phân chép bây phân chép tế hay là phân chép hàng xa dì đâm vì miền rụng chuối đây đôi chân nó California nâu Idaho Montana vai ổ minh rồi cầu rạp đào xem tiết đôi chì tức chùm non cà nà miền phương miền chút phụ tự co cana ở đâu thì chết ở đâu bên thơ mà đó có miên cho phụ ấy chẳng đam lớp vì năng tiếp storm rồi có tornado ấy phụ máu bị bắn sầm mất của nó mà định biết sầm bao sầm mất cứ sầm mất để thôm những cái đen sầm mất để quay những cái cứ bật tay hầm định như ngay là miền mà ha sầm mất pí để om song hàng bật tay hầm định cứ mà ha sầm mất pacific để mà ha sầm mất ní mặt hàng tiếp mặt hàng cho bà mấy hàng tiết cho bà dìa này là cho bà tìa dí hay mà ha sầm một ạ tầng lòng tích mặt hàng cho thuyết dự rốc là mặt hàng cho bà tìa mình hay sầm một mùi tiết cư mà ha sầm một đức là sầm một Mexico là Mexico có chiếc sầm một thông mùi đại tết để cho sao America thuyết ẩm rịch bố nó cứ cho bà tìa ẩm rịch mặt hàng này là hỏi việc bà tìa ca cao vì mà nó khát lớn nè thôi mà chết cát ai nó mình miên là na bằng cát miên là na tay tay những cái tha với cát làng chia phần trăm nè cho phiu tất chủng non rồi co rồi chui pan đây snow tất co ấy tao tam đồng bọn tao tam ở đầu rồi bỏ về tay từ cát làng phần trăm thứ hai trong một chuyện một bên tôi chỉ riêng rau cà bay sầm lấp là hà khnía cào một pi thôi mà chết để cát làng bắt po đo sừng cung đo mình nu để luôn lâu còn không nấu ti nấu rót thì mui nó không có tên thì mui đôi chỉ sao rồi mình chỉ đạo lắm lâu vì nó cứ mình nốt ban bằng cao thèm tiệt cái nè ban bằng cao thèm tiệt đôi chỉ bật cả thay cái lòng tâu miền cả bật can phù sát nấu rót nấu thì còn là lần cá rót trò cha ban sầm lấp chuẩn chết ở xí của mùi nè hay chuẩn kiệp xây cà phê xí nước pi nè sập từng ốc bảy nè đôi mình miên tô mình miên pay mình ban thừa vậy khó vận tên không ăn cầm phơi nước ban tôi sầm lấp được lòng hàng spa muối nè hàng cây sầm pho hàng thừa luôn thừa cái chợ ấy chị đam hay lâu phía này thực tiễn nó bật cả cả nâu thì còn đan bơ Colorado nó có mình nuôi mình nè đây miên đam cầm nát chia chuẩn chia seri nè hay ban cho sinh chia chia sinh chia đầm rạch cang cái hạt ở USC thì sân hai nó có miền vụt đo tùm nớp bàn tù bành bành rèo bành bà hán slap tù xuất tới chân chết ẩm rạch trang chia professor chia realtor chia police
official ấy chị đam nó cứ chân chết âm bạch cán có sạp đời sạp bỏ rõ nó bàn bay xâm lạp của màn chị đọc nè không sắp đa cả lòng tôi hỏi nè mình bật tích ca rồi cơ hết ca rồi bỏ sân cố mình mến tay cả lòng nó không sợ hãi rồi âm bạch tế hỏi mình mến thà bật tế âm bạch chia bật tế bây đa sẽ đầy phiếp nó không bị phục lộ hay mình miền rương mình miền hai ca nó tì cứ phục vụt lộ xung đây tôi hỏi là cả nà miền rụp miền tốc nà miền rụp miền tốc rụp muối tục muối rụp tràn tục tràn hay bánh hà sân cốm cứ miền mà nó tràn luôn nó chỉ mùi khỉa và sai tiệm tuôn khỉa nà thơ cách ca chỉ mùi khỉa phải chăm tháng ngày bằng ca bánh hà mà nẹ bằng ca bánh hà rồi còn nẹp xây bằng ca bánh hà tại để miền phát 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 nó không sân cốm rồi bọc luôn để rụp nấu đại phục tớ cục khẩn nạ, cục phê, cục tháng ngày, cục hè, chia riêng rõ tháng ngày. Đó là tôi bật tế, tôi tế tiết, mình bật tế gì, Europe, chỉ bật tế đối bật tế Campuchia, chứ cứ bà nhà hà sử cúng, có cung tầm nhiên cả làng đổi khỉa chẳng đẹp. Cô nà, bà nhà hà đại cả làng đổi thông mà chết năng một phần này tôi hãy cho tùm rõm một nụ rõ bó, một nụ lộ, nó không sử cúng, bật làng, phơi làng, cô nà, bật làng, phơi làng thèm tiết, căn bà nhà hà nó căn tầy cả làng. Bởi dân thì dễ ở rương tay bậc có lẽ xong bây tờ sốc tốc nè miền chiết chả riêng chiết thị mở nạ sốc tốc rồi bó rụp dân rụp cài mà nẹ nó cứ miền rụp miền tục nó phục vụ chìm cha lục xung đầy tục mà hỏi nó cứ dân miền tốc ruột phải trăm cài phải trăm khuôn miền qua nhà ha phải trăm chỉ vất phải trăm khuôn cốc rụp bậc có tiếng ơ cho thầm rôm để dân mà nẹ dân bậc ca qua nhà ha thêm tiết tôi lỡ nắng sẽ đây tốc rất gặp bao nhiêu ha sủng cung nó căn tại căn làng căn tại thèm căn tại tràn làng thèm tiết để phần ba phần từ lơ nẹt của bật phong phong từ lơ nẹt từ tua rong cua ông bí bộc con nẹt của bật phong nè để hai bao nhiêu ha sủng cung mới với cá group về liệt chung bình mà nô năng sủng cung mà nô để luôn nở khi hôm nay trong xua công cha san để tham mô cho rùm chạy rùm lấy cha sẵn nạ rồi có tiện tôn nâng bệnh vật đau rồi có trước đây rồi bỏ phục vụt để tiện tôn nâng cả cả lăng rồi bỏ thom mà chết cả vật cả lăng đòi thom mà chết nâng cả lăng tam phía bệnh vật đau rồi bỏ phục vụt để ba sầm đánh một hơi nâng tiện tôn nâng trước đây cả bài phụ là nơi chạy ta thô rồi có trải lệ anh chị đàm nó cũng chắc bạn tao miền dục miền ca dục hơi nâng miền ca bệnh thiệp dạng mạch đấy chung phục vậy để cả là chia lệ cả nạ thông mà chết hay nâng chia lệ cả nạ bụt chia xác rồi có chia trực sở đây này bộ phụt sạch nà đây bộ phụt và sẵn đây tục ngọt cả nạ xôm nè môn cả nạ xong tam cái nào đang sắp thể đặt cả vòng tru làm thì càng đam cái thể tạo nên vật thể cả thay tạo nên nông cả bài sầm lạp này nên nông đất đầy xa rộng đầm rẫy chỉ đam nên thay tại nông xa rộng đầm rẫy chỉ đang bị phục lộ bị phục lộ rồi ấy nuôi dưỡng mình mà ăn đồ nấu tại nông vật thể ăn rẫy thì nè đầu tiên bị phục lộ hay mình nuốt luôn nó không bị phục lộ nó mình men là cái nào thà tiếp đang ọt tê cái nè đối bằng kêu ban lực lang chẳng men thà đầu tiên đây chẳng bị đa sơn được kia vậy mình nuốt sơn được kia tam ở vậy đa chia cả lực lang tê việc thay cái nào lâu chặt cái nào lâu chặt bằng mình nuốt với mình nuốt dưỡng miên thọ bay đa mình nuốt dưỡng ai chui tập ban miên lộ khe tổ xạ mù hạ y xa chẳng này này chẳng chẳng đàm nông khu lô nâng để ai mà nụ dương ai phở vây để mình ai nhớ đây ai cặp ai xùm lắp đòi mình ban vô đợi tùm nất kết thà ai dục chữ vật vật nâng nâng tí ai dương chong ru nâu ban ai dục vây dân ná dương chong biên chữ vật ru nâu ban dân ná nâng tí có cái chong ru bạn giải dương ở bàn cân là giờ ở bàn cân đòi thua tù xã nó bị trâu nông lúa người bò xong đây tù xã nó chìm một hộp này xịt đầy tốt hay chìm một hộp này ba nhà hà mình nuôi đào
rụt nơi chung quanh dương bán đại dương mình thọ prà nơi thoa chẳng buồn đại dịch thoa sẵn đọc nốt với tài chỉ miên rương là tài chỉ miên rương ai xua tự thả lỡ không có bút đà sát nà không có bút đà sát nà bọn xung đại dòng bí ca đầy một nốt miên thọ khăn tay không có luôn cho tờ lọc tơ bị phốp lốt nẹ mặn căn của bút đà sát nà với nó ta kê miên đấy ta kê miên đấy biến đổi thực nghĩa vấn đề còn là từ đây này ca mọc xa pru nở lâu mà nút nắng vì miền bà để bắt ông pi ca yêu khơi nắng khóc khóc nè khóc khóc nè và là sai chạp hiếp bất bạc cót cứ bọn ai miền thoa không luôn để thoa mê ta cả nam một tàu bay khá đó đây là cả là ná đó rồi cả thoa đau pro phần này đó bọn ai dương miền đã dương miền chẳng ai mình đâu để chung ở chung quanh ở dương nắng vì ban sóc ở đông rồi mà đi rồi xa thì dương đời xa thì dương miền thọ sẵn đau từ lừa phụ quật nè lừa phụ quật rồi chứ nè trước đây đại phật sư ma sam phật chỉ ông cha và ông ban bậc ca sùng đại chỉ trước đây lâu sự bẩm phật là mình đâu để can bậc Phật tử sa sná trâu thể vô đăng trâu thể sắc xa liên sâu tụi bây chỉ ca sắc xa liên sâu nâng ban tràn cái đấy ban tịch lấy tự tam với đại ai thưa thực bản ai liên thực bản đại chỉ trước đây tịch sa chạm hiệp bất bậc cát đại bậc bồ tát mà chắc ông ban bậc ca sùng đại ở dương miền thua nông lồn nông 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 lồn chỉ nguyên ca bậc bậc không con say đại nom ở khát bong tuy cả nom ở bắt bong nơi ở dục chỉ vật nơi đất tây khát trò sập bát rồi có dừng hào tha và giàu pi giáng nữa và giàu ba chập bon nữa và giàu từ bà lục thằng đi nắng dừng cùng ở khát rồi ấy mà nuôi dưỡng cái nào miền thôn nông luôn chúng tới nông phút bò là sát này căn Phật Sa Sna nông Phật Chân Đại Trạng Cao Chi ở đây nơi tu tiên sự cả lục là miền Khmer ai dương chân nhật giờ nơi từ đây căn lâu miền kia đại bộ Phật bảo và cả sầm đáy có dương có bấy nâng dọc nơi thoa đại chìm mu lục ca ở rung nơi này lâu chất ni cầm ai vì viên lịch lâu nên này thà cầm ai tu sa năng ấy từ chia bất thiên tu sa năng ấy tôi chỉ mê ru chỉ có chỉ mê nom ở dương năng ấy bình chân đâu sẽ cam mà phiền tới lại tôi chỉ cả bình chân đâu cả cả bậc kệ giàu mà lõ nom ở khát là khát bây giờ luôn ai phong khát bây giờ nhà tây phong rồi tới dương mình ban miền thua nông luôn miền thua sẵn đo ai thôi tôi bắt tay vào quốc giáo mà cha và ông bà ca sùng đai nhằm pi để bà ông tu làm pi anh ấy trang tiên tục hang dịch tốt cả nát ta mà anh chuyện bọt lớn mà dương sạch xa đo tấu nè vì mình tiên cục bật mà anh hay riêng khác dương mình ai đang đăng môn dương riêng khác dương mình ai đăng môn luôn mình nuôi dương mình mà anh mà pi ba chỗ bọn ấy mình tha là nè sạch xa nè a bị thom nè lâu lúc lâu thôi chẳng na ở đằng đây của ấy mình ai miền phải lại chặt tạo bị chia ấy đằng ai đằng từ cò miền sắp phải nhốt tự nhiên ấy ai đằng muốn đối chiếu prasama sampote đối chiếu prasama sampote đối chứ nè riêng khác cả láng đòi mình miền ca krung tục là miền ca krung tục đối chiếu ba chập ban đang chia sáu đấy cái gì đối chiếu cầu vi đạo bổn muốn miền phải nè đang thay cầu vi đạo bổn muốn nè khác khi đã sùng đua thả ta câu vị đạo cũng muốn nó mau bị khẳng nè nè khác đang thả mau bị khẳng mau phù hà nè chẳng hạn hay nè khác thả mau bị nuốt hẳn năng nuốt nè đã đắng nè khác cái thả mau bị thoa mà chết rương mau bị nuốt mau bị thoa mà chết mà đồ dương bị chết ta ơi cả lòng tim bên này thật chết ta về nghe chết ta vì địch chay đó ta tàn từ đây bây giờ ta tàn ca vô khơi bom mà nuốt nè nè còn ta hay bà sắc sa ở pi đại âm pi thoa cứ nội dương biên số một than buồn là một số một than buồn thì mỗi cả âm pi cám là chất ở tâu năng hà
bắt chấp bàn này chia sát mê rốt tương lai trong phương nâng nè lấy lưỡi mê rốt tương lai trong phương nâng tụ bây vì ca lăng bị thoa mà chết mình ban chân đọc cát có bị chỉ tại bậc ca lao pi đồng nặng ở pi pi cung là bọn như đã đa tu sủng khan là con ca là xa là xa dạng ná còn thôi đồng bay được sự gây tốc đo này là tây dạng ná có vị chỉ cực nặng được nè nè chẳng ở bay kêu giáng nông lục đi vì mình ai tiền bạc tiền mình ai tiền ca cao sầm lao chỉ su tha pi ná miền ca cao sầm lao su tập tiền ná để trong đông để phần tay rồi trong phần này được làm vì khẳng làm chấm hà mau vì ca mình vô đăng mau vì ca mình vô đăng mau vì thoa tu sát ba mình đúng ấy miên ca và tu chụp quần này là tây tam và cô đại ca để bỏ sống lại nè thì ta tôi nó không bị sai ba chục bón này bị sai ba chục bón là dương ai đăng thử bán ai được đăng tam tự thoa ông rồi còn ai đăng tự tam tự tập hiệp chết đại nộp về ba chục bón thì thử bán cứ đời xa tai ca là dương bàn miền nữ đôi chút nó ngay đi chắc này nhưng còn biết là các bàn châu luôn là cái nông phê live toàn thì bà chạp bọn đọc hiệu dân cung chẳng bàn đời xa ấy là đời xa bà bọn electron chế cả bất chìa hay là phê đăng bị tất đọc hiệu dân cung bà chạp bọn đối với ông cụ nữ xã hà rốt âm rách đối với nhóm nữ nông bà tí không ai chẳng ai đăng bị tất đọc hiệu cả lại đi dân cung đi miền rừng ấy cả hai ấy phụ thuộc hai ấy to và chia rừng còn một bình nút nó tiện tô nó không là qua đồng miền là tiện tô nó không ca ban qua đồng miền là hay ban qua đồng miền tham một bình nát ban một bì mình nút để luôn nó không cùng nè luôn nó không cùng nè để bắt đầu ao nè dừng đằng à cái lại ni miền sọc đông rồi mà đi cái lại ni cao ca tụng sọc chân đam cái lại sản phẩm hiếm lại nên miền ca bang sầm la miền ca hiếm miền ca lụi miền ca chọn miền ca còn gì đó đắng đòi ban đòi xa miền tận hiếm qua đồng biên đó là ở dương ở niệm đắng đằng cái này chân tục ta sự sập hiếm chưa tục là phim chưa tục hay sập hiếm chưa tục đi tiên sao đôi ba chục bao đi chân mình tha tại đâu tây cao chỉ đi còn lô sự đầy tục vì mình tục đó là ca để làm không mình thấy ca tục thì xong bây tạo bài cả hai tiếng ca tục đấy rồi xong đâu ba nó cất chả nó có ca tục đấy nó tên mai dân nó bị bọn tru ban lực lang vì vì đâu càng đam lại đó càng đam nó chuẩn đầu sẽ cho rồi ban nghĩa tâu và cho bọn nó tiệc là nhiệt nhung là tổ chức vẽ lôi vẽ cả cái tận địa kia cái xong bây tận đây lụa nó cứ trực tục đấy pin đáo cái thang cho ai vô thang đây lụa chỉ sọc đúng nơi chỉ sọc vì khá đông sọc vì bà chạy bán ở tụi vẽ văn đó mà mấy chọn được cái này xong bây ta và xong dân đó tại dân cái thà rồi màu nó bay mà chán rồi là môn rút đau về chạy buồn nó nhiên chạy và đã bắn bát na sơn nạc liên phết diện nó dương thật sọc à thì cái nào sẽ đập bọn thiếu chốn lúc tha nàng bài vào phật bồ tát cái nàng bài vào lúc nàng bài vào lúc cái nàng bài vào phật bồ tát chẳng dạng nào mấy dương chia phật sóng bà phật bồ tát miền dịch đầy tục hỏi thầy dương sọc ở mạch của ấy dương bàn chẳng hạn cục quan chẳng hạn sọc bài rồi nước nông mà vật trong cả na ấy nó chăn chẳng hạn rủ nước đời sạp bột bọt sạp chẳng hạn rủ đời sạp bột đây cho một bột bọt sạp về phải chụp bọt này cả tục từ đó cả lại nát trong cả na chi lan chi ấy nó chi pass f chi ấy nó tổ đốt nó lười nhiệt trong tổ chia ra tổ nó không sự cục thầu chụp bẹt kia thần địa kia thử ấy chia ra thầu kia mà đập mà ôm mà tia mà ngay pi ngay thử một tia hôn chứ anh nó dương dù sực đây sọc lâu chứ hay khi ông còn ná
khơi một bọt ở sát quát biên sắp hiếp chứ tục nông là tục ít tục đời sao tất cả rù nâu nông vì ọt biên ấy đồng rơi cả trong bài chứng vì ọt miền nào bị khoa mốc khoa cao vì ọt đôi biệt tây tạc cao đầy toàn Covid khá lắm không là nó người chứng khơi tục nông tất tập hiếp ba chập bọn nó nè ọt miền trăm ấy đơn nè nà là nây ấy sẽ lạp bắt bóng hay tờ miền bọc ông khôn chào mẹ ơi tất xung đánh đưa gò từ dùng sọc xong rồi bọc luôn ấy thật bắt bóng hay cả khá tốt đi xong bây giờ ca để mình biên xong bà đẹp ra bà chạy với đôi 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 cả ấy chứ đau chứ nó để mình ai cũng đâu ca ba nó không xung quanh cổ xa mình ai đọc sai nó chỉ về phía bán có chiếc này là tục chiếc này là tục ấy đó là phê dân dẹp viên nạp ta viên dạy châu tích còn này dạy châu đó là sắc xa bàn cháu mình vô thả nạp ta thì bọc luôn mệt bọc luôn tam bất bọn xong đáy vì chỉ sạch chắc bất bọc cọt ấy dừng rô ba phê ba chạy bán dừng cất tham còn thế nó khó mình bỏ qua còn thế su thập hình nạc lắc đà nó khơi thọ đó là nạ ta mình bọc luôn bọc mình bọc bọc cháu đi ấy có bọc bọc xong đáy thà bọc cá mau thấy mình không răng rô hay mình không răng xoa xoa yên rông có xong bát chỉ đau làm bây giờ châm chỉ vất hay mình không răng đọc sai lưng ba nhà hai xong đọc luôn ai phong ba nhà hai xong cũng phong dừng rù nấu ban trăm mà rù dừng đọc đọc hàm cháu lọt bây giờ nhưng mà chẳng dần nào mà nhé tất cả phiếp nó bê ba chạy bán tệ tôn nó không ca rung nâu bọc bột bò ở sát ở đây tệ tôn không ca rung nâu bọc bê bọc bọc xong đây nó tệ tôn kia chẳng tệ tôn kia chẳng hay có bọn ai nội dương là dây tớ xử lại tớ tệ tôn không bột bò ở sát nè chạy sạp kia xa không ai chỉ không ai để sạp bán ở nội dương nó liên thua mê ta chất nông chất năng khởi một đột tây trung bình luôn nắng ai miền thoa sơn đào là thoa sơn đào prop bên đây đào cái này là cái này là bên đây tôi bây giờ giang na cái này tôi chỉ biết thoa nông nông luôn ai nắng có một nút mình ai cũng bóc bong trao từng sông ban đi chập vô thoa từng ao ban đi mà đôi lát phải chập vô thoa cho nó miền thoa đặt nông luôn nắng nó khởi ra chỉ vật này là tây và đôi chỉ vật dưới cái trong ru sọc sờ bay giang na dưới cái trong ru sọc sờ bay dưới nước trong miền thoa biệt thoa người ta chất thoa sẵn đó có phần ấy đọc nên được đi nếu lắng co mình cất chẳng nên không có tê cam và chia dương trang là một lúc sống lọc này một lúc thua ảnh kia luôn ai để xa cả tục sọc chất rừng ấy môi một lúc đang miên là pi nè là tây thua pi nè là tây ca chập trong ô tiên vi cặp đồng thẹn làm cho nó cả làm pi nè tây cầm biển anh đang vậy tới bọn luôn sắc sao khi dừng công đi về vật tiện cả là khi chơi nó hay tận tập hiệu dừng công bao giờ bán cái riêng nó bị cao làm lại miền cao bình tập đi nè miền cao bình tập đi chẳng khi nào cả là miền tiểu sơn nặng lay lay một đất sông ở bắc quân bọn luôn bạn cũng chắc chắn để thao mua bàn chạy lấy vì tiểu sơn nặng sông cống hay năng tiện trong quân sơn nặng năng sông cống bao giờ bán mẹ tên tư hát ấy hát ở với bạn chìa bị phục lô rất có một nốt sử lô nâng bị trâu ca sẽ kể đây là o sẽ kể đây là o nó kẹt tôn nâng ca cơ rộp bà đề bát tàm lâu cái vị trà nâng chất nâng phục quốc sát sá rất có sát sá mình dùng phục quốc sát sá tư tớ cứ miền cả tu miền rồi có sắc xa rin sâu tiệm tuông nâng cả ạn vọt bật bật tam bồ ca nâng trực sở đấy rồi bỏ sát sản chỉ có xếp bột sát sản dễ cứ tiệm tuông nâng cài về cha nâng chật lại chỉ bị xe hay lơ phí nữ tổ tiết đang nẹ bản đẹp bắt ở chọc chuôn ở bàn ông rịnh nâng phần răng quân là thô ở bàn si chùm râu ở bàn căn đẹp xa làng kia nó cứ bên này nà bên này hai bàn dây xa xa được có tu tâu xa lo xâm rạp tiếng nẹ xa xa tiếng nẹ xa cung tu tâu nó chung bình khá luôn cứ cả có quên lo này anh hay chùm phố khang à nà chạc được có khang chụp bạp rốt mình thà rọt na, bờ tê na, rồi có chuẩn chuyện na, tế cứ trâu cái cơ rục chụp bạp
ត្រូវការគោរពច្បាប់អញ្ចឹងហើយបានជាមានការតាក់តែងច្បាប់ច្បាប់នឹងទៀតក៏បីមានវិសាលភាពនិងតម្រូវការនឹងគ្រប់មូលដ្ឋានគ្រប់ភាគីគ្រប់ក្រុមឬក៏គ្រប់វិស័យទូទៅមិនចំពោះថាធ្វើច្បាប់តម្រូវតែចិត្តខ្លួនតម្រូវតែក្រុមខ្លួន hay việc to về mình trâu nặng nhẹ tay nữa tiền nữa mình mệt gì chập bập đó cái hạt thà miền đầm là phiệp miền quân là phiệp nâng phiệp trầm trâu nó không sừng cùng là sừng cùng muối to thì thôi chập bập nó mình nu phiệp cho ra từ tua vô bán từ tua bán phải giáo ទទួលបានភាពសុខដុមរមនានិងសេចក្តីសុខទាំងផ្លូវកាយនិងផ្លូវចិត្តអានឹងបានជាច្បាប់មួយដែលគេហៅថាទទួលយកបានទាំងអស់គ្នាទទួលផលប្រយោជន៍ទាំងអស់គ្នានិងអភិវឌ្ឍនៈសង្គមរួមគ្នាហើយចំពោះពុទ្ធសាសនាយើងអ្វីដែលពុទ្ធជាម្ចាស់លោកសម្ដែងទុកមកហើយគឺជាសច្ចភាព ឬក៏ជាសច្ចធម៌ណាពុទ្ធសាសនាយើងហៅថាសច្ចធម៌ហើយច្បាប់រដ្ឋគេហៅក្រក្រមណាក្រក្រមឬក៏ច្បាប់អីដល់ត្រឹមត្រូវហើយពុទ្ធសាសនាគឺសច្ចធម៌គឺបើសំដៅទៅលើពាក្យប្រៀនប្រដៅអណាដែលពុទ្ធសំដែងទុកមកហើយគឺថិតនៅជាអមតៈថិតនៅគ្រប់ណាមាន គុណប្រយោជន៍មានវិសាលភាពចំពោះសង្គមទូទៅទាំងបច្ចអតីតទាំងបច្ចុប្បន្ននិងទាំងអនាគតបើអ្នកច្បាប់ទាំងនោះពាក្យពាក្យប្រដៅទាំងនោះអត់មានកែប្រែទេអត់មានខុសទេណាអត់មានសាវៈណាឬក៏បរិស័ទណាអាចកែប្រែពាក្យដែលលោកពុទ្ធលោកសម្ដែងទុកមកហើយនៅក្នុងធម៌ទាំង 84,000 ទាក់ទងនឹងអភិធម្មក្តីទាក់ទងនឹងព្រះវិន័យបិដកក្តីដែលពុទ្ធលោកសម្ដែងមកឧទាហរណ៍ថាអញ្ញេវិសិលប្រាំសិលប្រាំនោះដែលពុទ្ធបើមែនទេតើមិនមែនមានតែពុទ្ធសាសនាសិលប្រាំសាសនាដទៃក៏គេមានប៉ុន្តែចំពោះពុទ្ធសាសនាយើងពុទ្ធលោកបានកំណត់ឬក៏បញ្ជាក់ថាជាធម៌របស់មនុស្សជាធម៌ឲ្យគ្រប់គ្រងនឹងរក្សាលោក ឲ្យមានសុខដុមសុភមង្គលនិងឲ្យមានការគោរពគ្នាឲ្យមានវឌ្ឍនភាពនៅក្នុងសង្គមដែលមនុស្សរស់នៅព្រោះគ្រប់តម្រូវការនៃសង្គមមនុស្សតាំងពីអតីតមកក្តីបច្ចុប្បន្នវិញនឹងតទៅអនាគតក្តីគឺអត់មានដកសិលណាមួយសិក្ខាបទណាមួយឬក៏មនុស្សហ្នឹងមនុស្សសត្វហ្នឹងមិនត្រូវការ លក្ខខណ្ឌណាមួយនៅក្នុងសិល5គឺអត់មានទេគឺបាណានឹងអាយុជីវិតនឹងចង់បានស្រឡាញ់ពេញចិត្តឬក៏ជាប់ស្អិតជាមួយនឹងចង់បានអាយុវែងនឹងគ្រប់គ្រប់រូបទាំងអស់សត្វលោកហើយមិនមែនតែសេចក្តីត្រូវការនឹងមិនមែនតែបច្ចុប្បន្ននឹងសត្វលោកត្រូវការពីអតីតណាក៏ដូចគ្នាហើយអនាគតនោះក៏សម្រូវការឬក៏លក្ខខណ្ឌនឹងរបស់មនុស្សសត្វនឹងត្រូវការដូចគ្នា អត់មានកែប្រែផ្លាស់ប្ដូរឬក៏ដកហូតលុបចេញអីសិក្ខាបទអីសិល5ណាមួយណាបាណាក្តីអធនីក្តីមនុស្សចង់មានចង់បានខំធ្វើការរស់ស៊ីដើម្បីមានដើម្បីបានដើម្បីទ្រព្យសម្បត្តិដើម្បីលុយកាក់មាសប្រាក់អីជាដើមហ្នឹងដើម្បីសុភមង្គលក្នុងគ្រួសារហ្នឹងវាតាក់ទងនឹងខំធ្វើការស្វែងរកប៉ុន្តែខណៈ រងមួយរងដោយសច្ចរិតរងមួយរយដោយទុច្ចរិតមានការប៉ះពាល់និងបៀតបៀនដល់អ្នកដទៃនៅក្នុងសង្គមយើងរស់នៅយើងដឹងហើយយើងយល់ហើយមើលឃើញជាពិសេសអញ្ចឹងហើយបានគេសិល5ហ្នឹងវាជាសច្ចធម៌មួយដែរដែលមិនមានណាអាចថាពាក្យហ្នឹងលេងត្រូវហើយសិក្ខាបទហ្នឹងលេងត្រូវសម័យកាលនិយមនេះហើយគឺមិនមានមិនមានមិនទាន់ឃើញមាន ហើយយើងសំពឹងមើលយល់ឃើញថាអនាគតនឹងក៏នៅតែអញ្ចឹងដែរបើណាអមតៈសច្ចវាចានឹងគឺវាចាមិនស្លាប់វាចាជាអមតៈ
ប្រែប្រួលផ្លាស់ប្ដូរអត់មានណាជះជាងពុទ្ធឲ្យដោសិក្ខាបទឬក៏ដោអីសេចក្តីត្រូវការរបស់មនុស្សក្នុងបាននេះការមេហ្នឹងក៏ដូចគ្នាត្រូវមានការគោរពគ្នាណាត្រូវមានការគោរពគ្នាពីក្រុមគ្រួសារមួយពីបុគ្គលម្នាក់ទៅបុគ្គលម្នាក់នៅក្នុងសង្គមរបស់នៅនេះមុសានឹងក៏ដូចគ្នាវាសិតទៅធ្វើឲ្យមានផលប៉ះពាល់ធ្វើឲ្យកាត់ទុកក្តៅក្រហាយធ្វើឲ្យសង្គមបែកបាក់ណាលៀបពួរចាក់ ដោតញុះញង់ពាក្យបំភ្លៃពីការពិតអីជាដើមគឺនៅក្នុងសុភាសិតខ្មែរយើងថាណាគេហៅថាស្លាប់រស់នឹងដោយសារពាក្យសម្ដីហ្នឹងឯងណាអណ្ដាតជាអាចកន្លងបានសុខទុក្ខផងក៏ព្រោះអណ្ដាតគឺតេតតងនឹងការបញ្ចេញនៅ វេចាឬក៏និយាយអីនៅក្នុងសង្គមតាក់ទងនេះទៅវិញទៅមកលើសលោកខ្វះខាតក៏ហក់មុខសាវៀតហ្នឹងឯងហើយសុរាហ្នឹងក៏ជាកត្តាមួយក៏ជាស្ខាបត់មួយធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់សតិស្មារតីដល់ផ្លូវចិត្តផ្លូវអារម្មណ៍របស់មនុស្សនៅក្នុងសង្គមហ្នឹងណាគ្រប់គ្រងអារម្មណ៍លែងបានគ្រប់គ្រងចិត្តលែងបានគ្រប់គ្រងខ្លួនលែងបានក៏បានប្រព្រឹត្តទៅធ្វើអំពើផ្សេងៗចូលដល់ អកុសលមូលដែលកូនចាស់លើកឡើងមិញទៅលោភៈទោសៈមោហៈហ្នឹងគឺជាពិសេសទោសៈកាលណាមានចិត្តស្វឹងនឹងចូលក្នុងខ្លួនគ្រប់គ្រងលែងបានបង្កើតឲ្យមានអំពើហិង្សាអំពើកាប់សម្លាប់អង្គើអំពើបៀតបៀនគ្នាទៅវិញទៅមកអញ្ចឹងហើយគោលការណ៍នេះគឺជាគោលការណ៍មួយដ៏សំខាន់ដ៏មានប្រយោជន៍ ទាំងសាសនាទាំងពុទ្ធសាសនាក៏ដូចជាសង្គមគឺអ្នកដឹកនាំនៅក្នុងសហគមន៍នៅក្នុងប្រទេសនោះត្រូវការគោរពច្បាប់ត្រូវការអនុវត្តច្បាប់ហើយការគោរពដីការអនុវត្តដីការបង្កើតច្បាប់ដីគឺត្រូវឲ្យមានស្មារតីភាពចំពោះអ្នកអនុវត្តនិងអ្នកប្រព្រឹត្តចំពោះអ្នកតូចនិងអ្នកធំចំពោះប្រជាជននិងអ្នកដឹកនាំ ក៏ដូចគ្នាច្បាប់ក្នុងពុទ្ធសាសនាកញ្ចឹងដែរគឺថាដើម្បីឲ្យមានសេចក្តីសុខក្នុងផ្លូវកាយនិងផ្លូវចិត្តគឺត្រូវការសិក្សារៀនសូត្រនៅទ្រឹស្តីរបស់ព្រះពុទ្ធត្រូវការអនុវត្តប្រណិប័តទៅតាមមាគានៃពុទ្ធសាសនាដែលមានធុរៈ២យ៉ាងគឺគន្ធធុរៈនិងវិបស្សនាធុរៈជាដើម ដើម្បីទប់ស្កាត់ដើម្បីកាត់បន្ថយណានៅសេចក្តីទុកនៅបញ្ហាដែលកើតឡើងចំពោះខ្លួននិងសង្គមណាដែលកើតឡើងចំពោះខ្លួននិងសង្គមដោយសម័យបច្ចុប្បន្ននេះអញ្ចឹងគឺកូនចាស់បានលើកឡើងអំពីសេចក្តីទុកឬក៏បញ្ហាកើតឡើងដោយសម្មូលដ្ឋាន 4 យ៉ាងណាទាក់ទងនឹងសម្មូលដ្ឋាន4យ៉ាងទាក់ទងនឹងរោគ COVID-19 ណា Coronavirus COVID-19 នេះតើសូមគុណចាស់បញ្យលបន្ថែមអំពីអីយ៉ាងសមុទ្ធាននៃនាំឲ្យកើតទុកនាំឲ្យកើតហេតុនាំឲ្យកើតបញ្ហានាំឲ្យកើតរោគនៅក្នុងសង្គមបច្ចុប្បន្ននេះទាក់ទងនឹង COVID-19 ក្តីសូមគុណចាស់បកស្រាយចំណុចនឹងបន្ថែមបន្តិចទៀតមកមើលគណៈសូមនិមន្តគណៈណាសូមអរគុណដល់គ្រូគណៈទាក់ទងនៅក្នុង coronavirus ដែលរដ្ឋបាលទូទាំងសកលលោកនៅតាមសកលលោកទាំងអស់នេះគឺបំផ្លាញអាយុជីវិតរបស់មនុស្សយើងច្រើនណាស់ដោយសារតែការដែលមេរោគនឹងឯងបានវាលុកហើយនៅក្នុងប្រទេសជាដើមក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងជាដើមគឺបាន នឹងកំពុងតែមេរោគនឹងឯងធ្វើចលនារដ្ឋបាលច្រើនដល់ពេលយើងមានពីរផ្នែកយើងសិក្សាអំពីទិដ្ឋភាពបច្ចុប្បន្នតកតងនៅក្នុងបច្ចេកវិទ្យាទំនើបទៅសិក្សាអំពីធម៌ច្រើនមនុស្សយើងព្រះអង្គសំដែងថាមកពីសមុទ្ធានដោយព្រះអង្គគ្រូបានលើកឡើងខាងដើមអញ្ចឹងគឺមាន 4ទី1កម្មចិត្តអតុនិងអាហារមនុស្សយើង
cam máu sơ tầm biên cam chia sẻ biên cái nào bỏ lại mùi đầm bầy bàn chia cái tệ khác trong cam bị chán nè đôi giữa sơ tầm biên cam chia sẻ biên miền cam chia phao cốc miền cam chia được bọc luôn miền cam chia được bọc luôn miền đây thà bóng xung đáy thà là nam họ nói đại ca lang pi họ mà chia thẳng buồn đây miền tật miền lương miền trò chị đào nắng à hay bằng ca lang đòi song kha thoa nắng tắt tay ban chỉ rung mà nung lại đòi sao này đấy cam dòng này đấy cam cam đấy cứ cam đây chỉ có sọ này đây chỉ có sọ này cam đây chỉ có sọ nắng ban ca chỉ mà nung đòi sạc bẩn này đòi sạc bẩn hay đòi sạc bẩn nên chết sao nắng bọn bảo bọn cha nước ta chìm đúng bên là bây giờ vẽ trục đoàn giải riêng ngay lọ đàm này cảm nâng ban bị chất tạ tay một nâng ấy ở bên biên rụp riêng cái sập hiệp nâng ấy phát ba tấu ta kho mà chia tư mình khoa mình trả lời cái này nè chị đạo nâng cảm đây chỉ cảm lọ mình đây cảm chìm của xóa nâng cảm đà bị chất một đồ dưỡng ai tôi chia bị ba chia sò chia sò chẳng ban mới chỉ một nụ hơi đã làm lại địa bôn của sao hỏi tại đó là về riêng ruộng riêng biệt chỉ vật riêng vật phơi nâu ẩm bơ đại chỉ mình ban chia bảy giáo là mình ban chia bảy giáo riêng từ thơ riêng ấy là biên nom ở miền ca bạc bông đem bảy giáo luôn ai ở nhà là tới miền này thả nó có chỉ cam đấy còn bông đại thơ nó có chỉ cam này thì cam chỉ ạ của sao đại dương ngầm bùng tận miền chỉ vừa rung đầu sập ngay con tay dương ban thôi dịch đại lọ dương miền bật ban cao mới chìm nụ hói còn sầm đại hà sáu nó mà nụ sạm nụ sáu nó ban tập hiệp chìm nụ hết đại dương ngọt ban thôi luôn chương chưa đủ một dòng bụi nữ cam nứng đại chỉ cam mặc rộng tục nụ pi ba chục bòn nè pi ba chục bòn nè chân cam nơi tiệt sáu tụ bay chỉ dương anh ban rung riêng biết mà hai cái đấy thầy dừng xong đâu đây là o tập ba chục bạn ấy thầy dừng cái thứ riêng đâu nó nông cai chỉ chăm con ai cái đấy riêng la tôi đồng bay ở nhà là tây ca tục giờ đào cái đấy nữa bọn sầm đai hà cam đồng bàn paul mà dừng bên là phê đại dừng bài riêng gặp phê ba chục bạn mới gặp cầm phong đại thôi nó ai cái này cùng thôi hai mà đôi dương tiêu sáu bà dương nó phê ba chục bạn đang tiêu sáu đấy để khắc cái cơ thà mau dưỡng miền cao phẩm mạt chào mình thà thọ phẩm mạt nó lưu thật tư xây và cốt đấy không thà này thà áp phẩm mạt tố áp mạt tăng phật tiếng ca mình phẩm mạt chỉ hai đại ca mình sạp phẩm mạt tố mà chân đầu phật tiếng bên này thà cắt chỉ hai đại ca sạp chẳng mình nuôi dưỡng bằng miền cao phẩm mạt thôi miền về ba chục ba nắng dương tụ bàn nó vậy cứ bàn nó xịt đầy tụ đập luôn từ đầy tụ đập luôn là ca sa ca phẩm mạt này là ca phẩm mạt làm đầy dương bàn tôi từng thấy chỉ cam đại lõ hay dương đại lõ là tây kim mưa tùng vơi dương mưa phơi máu cái thai dương phơi nó chỉ mình tự nó chỉ khóc tam mình lâu tam từ đây gặp quân bỏ sầm lại thì đi chỉ khóc mà chứ hay dương này thua nắng dương không cùng ta thua dương thôi anh thua chẳng tao nữa anh khóc thế chẳng là phụ ai cầm phong thật vừa khóc là phụ cam là dương ban phước đó phước là dương ban phước thật thừa trời thừa trời đó là phê tu là tập phò mà vĩnh bây giờ ở ban chỉ là tập phò lõ vì tôi chỉ đường sập sài vì tôi chỉ đường một vấn đề sao đấy không luôn đã thừa phụ anh bắt bong đầu một chặt cả phụ ai phong bắt bong đầu ở vĩnh đã chỉ thò sẵn đào đôi bọn phụ bạn lực làm thằng đào chấm khoan nó quân nó thò sạch chạ thó với khoa học nông hiệp là phần này đọc nên nông nghiệp đọc nên nông nghiệp về tàu ban trực tục vào bình là ban trực đây sẽ tiếp tục đọc luôn ai móc đây tục đọc này là tây phong nó dây là pi cam hay cam cái tiếng bài dương là dây tới của tôi sát ná bọn xung đại thà là na thứ là năng tự tuôn hay là na thứ là năng tự tuôn tôi chia bọn xung đại thà cũng ao dương thì chặt lưng với lưng nó bia rồi lia hay dương mặt đắng dưới chết thì chọn xa đó là phía sau nó bị liệt bật mẹ thật mọi chắc lưng nó bị liệt
chẳng dạng nào mấy nhé ông bư tương lai tương phương nào để cắt làm hai tôi chỉ ông bư nó lo ở đây ông bư nó mình lo chỉ ông bư ở đây nó bảo xong đánh ta ông nó thư làm bán đòi xa ca sẵn đọc xa ca sẵn đọc hay cảm năng ấy chỉ nhận chặt chay bàn chay nấu hò càng cào mà nó cứ hò lọ nó hò lọ cào hò lọ nó hò lọ cào chân ca lao âm pi mà nuôi dương rõ cảm nó tì muối tì pi một hàng tì pi cứ chặt chặt mà nuôi dương nó bỏ sùng đai ao miên thiệp nó ấy ao chặt đại miên thò mì ta không luôn chỉ chặt đà khơi mà nô chung với anh luôn mình tha ta nè ăn một con na tê tiền sự có luôn xa xa đà tây đấy có khi cái biển mình nô ở miền thò không luôn ở khơi mà nô đại chung với anh luôn sau ta chừng mà nô đại miền nằm lại sầm lấp dương ngõ đôi chân nè đập nòm chân đôi chân nè đập nòm chân bờ máu con trai luôn ai càng cào chỉ đào nó nữa miền nằm lại đôi chỉ miền đập nòm đôi chân này mình nuôi dưỡng sao mình làm lại khó khó đi à hay mình làm lại được bao mình nuôi mình ai bỏ về đây ba này dương tao tự sừng kê dương tao tự dương tao tại vì làm lại ta mà bây ta chia sự ca mập hiếp phương đời to và tránh đời to là mình nuôi là tây là ruột nơi chung mình luôn dương năng hay dương chặt dương năng ấy dương tao dương tu tên tới dương do thoa năng cho ấy dùng đạn nó đông luôn đó và ca từ sân để hiệp lau chặt bên này thật ngọc nông lau chặt chặt dương cất thả được xa cất thả em cất thả đi cất đất đau là dương chỉ vật ở tây đồng bay mà hay chúng ta không ai cất thả tụ chi nè đặt tay ở mai tới ai anh bàn sóc ai đặt rùa sa anh bàn sóc dương cất tập bản nắng dương cất ban dương thư ban tập bật mãn bàn tay cất để chúng muốn lúc về mà anh ban nói xa ta là ban quanh ai đang viền mình chui lưu đằng càng ấy sừng căn về mà anh chặt được nóc nong xong phải đằng ấy chặt bên nóc nong hạt để tay hạt ở tay vì chặt bên nóc nong mà nung dương chỉ nhận cất ở tầm lái luôn ấy miền tầm lái con tầm lái lẽ tầm lái miền cất thể dục ăn cất thể dục đời xa thì dương ấy chỉ nhận thua tầm họ chẳng chặt dương con sầm đài thà bởi dương chặt dương cất tới chỉ có sáu hay trong anh là tây ban sóc đôi chân được phê ba cho con nhé này long cô bị đau phẩm bốn mình không bán thì nhận bài cả hai tập đào tạm trong trong thà nó sọc đặt tay đôi loạn cứ lực lắm nó đi sầm biến thiệt hai nói bị chìm vào đoạn kê tụ bay chìm chìm vào đoạn kê mình ban tập thuê ca có cái biến thiệt hai về mình chạy ấy hư ha ấy ní thế còn đây vì mình slap cái nào bọn cứ cái nào mình slap cái nào lo tập parang ấy đi lực thì giờ mẹ đã uống không hay được chưa ta điều là su lọc su nhiệt nhôm đấy là nhôm mà sân nhiệt nó có nóng tin năng này nóng tin năng nóng dân dây ở pi châu lâu tận hiệp sân cung là sân cung là nóng tẹt to là sao sao là to sao phải dân dây đặt thua pi tới nhiệt nhôm chạy máu tập thua sợ ai đảm dụ dân dân dây pi tận hiệp sân cung là tẹt to là thua là về tao chia sầm lo của cấu làm mấy vì miền lại cho anh chúng tới chẳng hạn chẳng thể tôi nó không khả năng ban xu nhận nhôm thả nhôm nó sẽ đọc đi ta về để nhận nhôm nó học đi mình miền ca nghĩa với ta nhận nhôm ban lặng cuối cùng đua xa ta ở đây đi cùng đọc đi bà dương đâu ca nghĩa mình ban với kỳ chùi rồi dương hay bà dương ở miền ca nghĩa thu sắp cờ dương ai miền ca đầm bay phật công đua xa chấm nai thôn thiên để rồi kỳ ảo chẳng nhung khẩn á còn tại cất phần nắng thả chẳng prạc ca chẳng lái trong cuốn nữa để vật tê kế mình lấy thả đôi vật tê chế của công đạo bị vọt vật tê kế
miền này thả mỗi việc đi vào lọc tính nâng mỗi việc đi vào lọc của mình học nia tăng thả dưỡng cầm áp hình vót tại và tế kế ba áp hình vót rồi thay để cái miền phát chúm nô lại đồng bây chôn bà chìa bà rốt nó bê đại bà chìa bà rốt cao nó ca chai về mình cực cơ quan rồi có ạc miền càng nghe thôi đôi chứ mấy Covid chẳng khi mà ai chìa bà rốt kì đá nó cái này thì bà chôn chân kia ai thôi ca nó tiết chìa đá một cái đấy thì có bà chìa bà rốt nà đây rồi mình nghe thôi chìa đá một đấy khi ác nâng miền phạc hai nằm bấy cuộc cùng nó bà chìa bà rốt kì đây mình ác đặt bài cả hai chất ấy tê copy sản công về ba chục văn cái này là nâng cấp nâng cái gì trận một tế đa cái ban áp vào thái kỳ trường lươn cái trường lươn anh bây giờ cana ba mình nuôi quên chẳng bán đặt nó cái đám quên chẳng bán anh bây giờ tôi nuôi lâu chặt đấy lâu chặt miền mê tán miền mê cá cá nào mà được tao bây khá nó cật hà sọc tục là bọn này là tới hay ca bật na nông nông ca ru tiền là bọn mà nông để chung với luôn nông nông bật tiền là bọn luôn nắng sau đây mà nông trong miền chỉ bơ ru nữ chẳng thì ai đó là quay đây kia ca bay đi cật trên đầm rau cá đâu phải chia phần đoạn bọn kì chẳng rằng là mấy nông thì dễ chạy tới học phí bật tiền đá đi vào làm phẩm ăn miền này thả bàn áp hay kì miền thôn thiên kì miền to sầm bát ai cột cung nơi khả năng và tế kế xâm rạp bạch chìa bà rốt đại miền càng nghệ thuê dương tế tông nó khả năng và tế dương bình bạch chìa bà rốt bà dương chìa bà rốt bà dương khó bị chìa bà rốt bà kế vậy tôi bắt là mần men mần miền đi miền miền giảm mách thả là đăng nón có bàn cật cù rương khla còn miền lương phàm toàn bàn nâng cất cù bàn tay cầm bông nâng cất cù bên này tại đôi chia và tết cầm bông áp vào đài bàn tay còn trong tiền mấy tháng đầu tại miền chất cùng đất cất phao và giáo vật chia và roat riêng chỉ thống rồi ở đây cột giang ai có sao thợ bán tôi chỉ nhận đặt nón mà tha từ nấy thế rồi bây giờ tha ban bà xong cả nói nông bọn này mua được mua cả nói dương mình ai nâng luôn luôn ba được miên ca trong trời vì nhà đất tây đi giang nam mình đào chớ đào ai tăng luôn đâu mua bán cả tàu từ cả rưu này bọn cụ này cả tàu từ cả tàu cả rưu hàng tàu tầm bay tụ lùm nâng luôn bán tàu cả rưu giang nam mình bây giờ tôi chỉ một lúc dương biên chặt miệng cầm đất trong ca cất dương mình cô là nâng bọc bong là một lúc than cứ bút bỏ ra sát và chia bỏ lọt nâng tê dương xoay như đâu ta sọc ta không biết dùng cả này nâng như thà xa lập bạn ca chạy đồng lệch nè ạc ọp lưu viên nâng xa lập bạn ca chạy đồng lệch nóng với ta ta ca chạy đồng lệch nóng vì mình đối bóng cổ lương lạc nám nhớ vì mình đặc đặc nông trâu mơ tên ạc đặc nông càng trông và to thì tới hay nè cầm và to thở mưa bị chia bọt nè nơi càng không chứ tới giang nam ấy nắng tẹt to mà lâu chặt bò dương nắng đòi chặt dương miên mệt tạ chặt dương cân lò xong riêng lò nắng tẹt to số một hàng chặt ở tàu về khla và về khla đôi nơi xa rồi nằm đây ấy bọn cứ nơi tin nó sắp không còn nằm đây tàu vẫn đang thả nòng cầm mũi khái bằng rút mùi khái đôi chia vườn miền tây chạm miền cát đáo của bằng rút là miền tây chạm miền cát đáo chẳng chẳng tập hiệp đây vì sau này vì mãi đôi khi mà nói riêng là tàu riêng là đau nắng vì miền tập than tập hiệp khóc đi than tập hiệp khóc đi nắng tẹt tông nóng tập hiệp ba chập bàn tẹt tông nóng nóng kho là bỏ bóng chứ đỡ vậy nóng nóng sầm một than là buồn nắng ông sầm đai sơ tài nóng nóng đẹp ធម្មនោះណាក្នុងព្រះអភិធម្មឯនៅក្នុងអភិធម្មហ្នឹងតើល្នាក់ដែលឆ្លៀវឆ្លាស់អ្នកដែលជុលអាត់នៅក្នុងហ្នឹងឲ្យស៊ីចម្រើទៅបកស្រាយទៅវាមិនមានខុសតែមិនមានខ្វាយដូចខ្ញុំកណាអីសូមគ្រូបានសិក្សារៀនសូត្រអីទេបើតាមអ្វីដែលជាទស្សនៈបច្ចុប្បន្នចូល
bạn dù trâu nó không sạch chặt thôi nó phải với thông là bỏ bộ tê xung bay tại xung một tháng muốn cả nói bàn tay và tẹo tông nó không tất tập hiệp bài chạy bón vì ca lăng ở phía ca bóng rai bóng rô này ca sạch thiết được nó có tê cao một chiếc bây giờ nó bị khá dương miền áp hiệp của đèn ngu tràn hay đã đọc về miền phía bóng ngu tràn dương nó không đi hay rồi chìa vào đoạn khác quạt ở miền tật miền ấy đôi trọc nhóm cả nãy miền phòng cụ miền tật quan tài về ta ở cục quả này ở cục quả này quan tài miền quạt miền quạt nó miền xa đầm bay quất công đọc chìa vào đoạn quất bó sát ở đủ và thà từ khâm tài tật là miền quan thở địa xa ở miền quan thở địa xa tê là sọc quả này sọc quả này hay miền tật tầng đầu hay tầng đầu nó tập đòn cái này cho nó cứ oh chẳng rằng là mình mà oh chấn vùng nuôi dưỡng đá ứ nuôi dưỡng thì thầu ca thiệt động buồn lắm thầu ca viên ắt thiệt nào mới có ắt bán này thiệt ắt thiệt chó làm ắt thiệt tất còn đang thạt lâu nữa à, đồng bay bằng pin đâu à tiền hà chẳng muốn xong kia lắm cứ là sai kia tầng ọt nè giang nam mình bồng rai bồng rô này là ca sạch thiệt đi viên người ta thì ai mò pì thò mà chết phần là thò mà chết đứng và mình biết mình nuôi cái này dạy chọn đó mình nuôi cứ thò mà chết ớt ấy bồng phai không ai đi người ta từ đây mỗi người ta bọn nè bồng phai thò mà chết nó ngày nào mỗi thò mà chết đứng bồng phai nằm phai nè bệnh đôi chia giờ đôi thà đôi chỉ cặp đây chơi là vì nó thà cặp đây chơi hay chui ở miền miền sao con nó phiêu tê nó vì nó đây thà cặp đây chơi hay thua ơi vì biệt ca đầu miền đầu đường ai vì tiền toàn vì ở tại miền tây chẳng mấy nhà ca một lan tàu nắng đầu nắng là vì mình nuôi dưỡng trên nhà đào chỗ thả sáng đang chỗ luôn cà pì ấy nuôi dưỡng coi trên nhà đào còn lan nữa vậy ta chia sầm bát để thông chuyện đằng này bạn chỉ một đứa miền cao miền tây chạy rồi nó có đồng hà ru nâu bọn mình nuôi dưỡng mình sai đau kho sai từ chuyện kho nó vì tôi bây tôi bắt đầu bị chuyện đương thoa mà chuyện gặp mà nó còn đang cần là một tiền đa lâu ca trọng bay trong thay là xa ca phía nấu sự bắt thoa một chiếc cú nó gặp bay nâng thay là xa nó sự bắt thoa một chiếc nút cầm hỏi miền ca bắt bỏng nó đầm bay thay là xa nó tôi là dạp hiếp đấy cũng hơi nó không ca cực con nấu sự bắt thông một chiếc đời bạn hỏi cầm áo về miền ca đo một bên nấu hiếp là nó hiếp cầm play cầm play được chọc chu đôi chị tự chủng nôn đôi chị ấy giật đau chẳng lẽ để lại qua được nông vật tế nó không sợ cao lúc mà ta được vật tế cao chưa thế vật tế na cả nói chẳng bán chi nó không nông ca đều bị phô lô đây đặt một bài xã hoặc là bị giật đau cái đấy kì cầm cung tại miền việt thiên là ca đồng bay nâng châu luôn chia sẻ là giả hạ ca kia đồng bay này giấy học phí ca bằng rai bằng luôn ca sạch chiết nó không bị phục lô tạo giấy thà tạo giả ca thay là xa nó sớm bắt thò mà chiết nâng tụ bay chia rồi bọc năng vì miền mau bị thò mà chiết ai dừng bán thuê cả đời cái đấy bọn này dừng nòng ta bắt cách tu là tí ăn đi coi chờ chia cho làm ham đi coi chia và lại nhà chú chỉ bắt đầu bom nuôi dương luôn nấu bán dương luôn nấu chìm muối đằng thò mà chiết bỏ ngót ao dương bằng phai thò mà chiết đấy rồi dương cả máu bị thò mà chiết tật đầy lương cho năng ấy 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 đầu về dương che đàn non kia bằng phai bằng phai tới che đàn non kia gặp tận tiền tới là năng vì thò ban nó vẫn cứ ca bắt đầu làm một vấn cứ hiệp nè rồng kêu đời sạc tập chấm đốn đời sạc cho cái nào anh nói về việc tàu đại ca đã mình tiếng năng về bài chợ bán năng là cam chất của tàu à hà hay về nít cứ tí bốn cứ là bỏ bà hà về bài chợ bán là nó có đông sự con lố chấm nay chấm nóc à hà chợ đam chấm nay chấm nóc à hà chợ đam có tê la kì trong bảy giờ kì trong bảy hà cả kì tụt sạt nè, chuyện đồ bảo bảo hà này pro ấy đầm rẫy cá, mình nuôi non lúa nó chảo, đã đôi chỉ bấm bần quan liền nè chứ bằng luôn, chỉ bấm bần quan liền nè, chẳng chảo này là cái đầm rẫy cá nó bị chạm bạch, đầm cá chạm bạch mình nuôi, thưa rằng nè,
bà đam tập tam phong mà chết bị khá thở ca phở dù phở bê dù hay chẳng tờ là bậc khom nè đó là bê dư bậc khom bậc ca đâu chết kỳ mị vậy nè bậc ca đâu à à nị ná nằm ná đều đã tới đồng bay ơi và đồng chuẩn nam được gặp lại chơi nó đọc nắng miền thiên ở đây không thoát lươn ở việc xong sắp tập tám đồng rau cá đọc mà nó gặp nóng phục lộ nặng nằm phục lộ nặng thì là chẳng tới đó là phê dương dương mau bò đi phô dương dương mau phục chốt nóng luôn tới thưa ai dương này vì ở sọc luôn cái nào ở sọc dòng phiêu dương ở thấu tùm nói tiên ba lõ vì đó chỉ rương miền chủng ngư xe tiện tôn là con ông ca hôm nay chủng này ở Hà nâng và chạm ngay vào một đuôi dương nâng hãy đồng đầu ca ấy hả đấy bằng cái tôn hơi chất nâng dân dễ tiện tôn phi tôn là Hà lô phẹo vào một đuôi tiết tiện tôn lô phẹo vào một đuôi tiết một đuôi ca nào miền lô phẹo nó là tôn là Hà ca bạc na trong ba nó mình tha ta trong ba nó bọc nóng luôn nó bọc khẹp luôn ấy thì ở tận tiện tôn nóng lô phẹo nó một đuôi dương thua sấy con chết cực đấy sau chế ban tiền trả nam sau chế cơ thà đầm bay dịch đây sọc nè đặt tây đầm bay dịch đây sọc luôn ai đầm bay sọc cặp phim nè đặt tây đầm bay sọc cặp phim luôn ai cua na tại thôi giằng na đầm bay tha đặt xa đôi cò chặt chong lâu gà hộp chọc nắng đôi cò lục đâu nữa đầm bò đầm bò nắng ai bia tập tam thò mà chiên đôi chỉ sọc dương bắt đầu sọc sọc mai dương chặt đám sọc mai dương chặt đám dương chia vào đó quạt bàn khnạc này anh đưa cả sự cam cả đam đo chỉ đào bàn tràn một sự hạt cam chỉ đào nâng to từ bàn tràn này phần này khnạc dương má mình bàn chỉ đặt thà tiếp phần này khnạc sập cột bò đặt sát sập chiều vào đặt cột thà từ bàn hai mình sờ miền tìm xa chỉ đào cho tới nâng hai vợ dương triệp thiệp nâng lại bậc ca để tranh mòn pi tay đứng hay walk near a big con a pier nung dương chiếc rock my young nung bin cattle no but live a car no sum nam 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 chị down nung kêu bán trán bán trán hay bên con a pier lao bà sao chim car and nom cho lắm bì a tay tay nung hay vật tay tay nom cho một bán bên đập tay việt nam mật tay nom để nó fly chơi để nó mà lại cái màu luôn nó sọc dữ nó hay đó là về là bò để thôi nó sọc về cá vì tự ở đôi chiều bóng ru khai phai chim một hai tiện tôi nó cá đai luôn và co cá đạm nâng để tiện tôi nó không lại cá để lúc đâu đã viên nó lại đôi chiều xoay mà lâu không cần ăn mưa bọt nào bật học xoài có thà xoài kê đi học miền hay khai kiệt đó là về cái nào xe mơ tớ xoài kê nó sẽ ẩm rách nhá nè sẽ ẩm rách nhá tập bí khai thì bây giờ là cho hà sập bầy tập bí khai hai chiếc tung một phần một phút đáy một đó lắm bí khai thì cái nào chết là xăng cái nó sẽ ẩm máy chứ bảo crom lăng sẽ ẩm rách crom lăng bỏ một tính sẽ ẩm máy cho tôi mà bà cụ bà bắt đầu dương có ban đặt tour GSP anh cụ nấu cá nóng châu là nấu xong đẹp là cũng bị kẹt đại thì nấu tầm miên chậm là vấn đề là lại người sọc mai dương nó bị tao chỉ lại sọc bố tao sọc bố hỏi biết tao chỉ tầm lại học miền tàu miền tìm xa vậy nào nắng đẹp tao học nóng cá đã trong chỉ vật bỏ bột bỏ sẵn nè để thừa cả sự cam sa cam làm độc lại một cái đằng nè hãy để tôi nông ca chan nông ca hô hà nông chưa sao dương với nhóm là ấy thì na cam con ấy có tay tay làm lập đặt tương cần lập nhận nhau này được để tôi nông ca hô nâng bộ ấy thua để lo mà giúp với miền màn giá miền trăng sớm muối bài cà đây spaye matang chin ne te pranta phuchi kalachari promachari nung ឲ្យ គាត់ ប្រពត្តិ ធម៌ នឹង ហើយ ប៉ុន្តែ មិន ប្រពត្តិ ធម៌ នឹង ហើយ វា នេះ ទេ ត្រូវ តាក់ទោ ក្នុង ការ ហូប ចុក
bỏ bà 200 ngày ăn tiết thấu tầm miên cáp chất trong lên tới một lại ca ấy thì ông tục đây trao lời nhưng cả nhà có bán được tiền họ đợi được nông một tí kế nông một tí đã kế chuyên lươn á phải mai dân thủ luôn nấu á kì xong bây tận lưu tiền chẩm cháp tiền nâng à là bây sau thì bốc tiền nâng có kì đạt năm đạt hai lần đại năm và lại một ca một tiền nâng câu chi một đẹp ấy là ai đâm thật bán nâng cái năm chưa bỏ bán dưỡng nâng nông một tí đã chuyên lươn lưu nông ហើយនៅរອບនៅអីហ្នឹងណាដែលគណៈទៅឃើញស្នងរອບហ្នឹងគឺតាមចឹងទៅអាហ្នឹងវាធម្មជាតិដល់ពេលធម្មជាតិហូបទៅវាអត់ប៉ះសុខភាពទេហ្នឹងតេតតងក្នុងរបបអាហារពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងគណៈខ្ញុំគណៈចូលរួមក្នុងការបញ្ចេញមតិរបស់តេតតងក្នុងទស្សនៈសង្គមសមុដ្ឋានរបស់ខ្ញុំគណៈសូមបញ្ចប់អរគុណបងគ្រូតែអរគុណគំចាស់សន្តិធម្មោ នៅពេញដែលបានធ្វើអធិប្បាយតេតតងនឹងសមុទ្ធានបួនយ៉ាងណាមានកម្មមានចិត្តមានរដូវហើយនឹងមានរបបអាហូបម្ហូបអាហារប្រចាំថ្ងៃដែលគំចាស់បានប្រៀបធៀបពីណាពីធរហើយនឹងជាមួយនឹងកិច្ចការសង្គមព្រឹត្តិការសង្គមនឹងជុំវិញជីវភាពរស់នៅរបស់ បងប្អូនរបស់មនុស្សយើងប្រចាំថ្ងៃមិនថាតែខ្មែរទេរឿងនេះរឿងសមុទ្ធាននៃការឡើងចំពោះសង្គមមនុស្សមិនថាតែខ្មែរអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាគឺកើតទូទៅស្គាល់ស្មើគ្នាជីវិតជនជាតិអីក៏ដោយជាតិសាសន៍អីក៏ដោយមនុស្សក៏ដោយសត្វក៏ដោយគឺពាក់ព័ន្ធទាំងអស់ណាបើយើងចំណុចល្អ ពីរដែលគុនចាស់បានលើកឡើងវាល្អគ្រប់មានមានតួនាទីល្អទាំងគ្រប់យ៉ាងហើយមានទំនាក់ទំនងគ្នាប៉ុន្តែល្អចំណុចពីរយ៉ាងដែលចុងក្រោយដែលគុនចាស់លើកឡើងវាតាក់ទងនឹងស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នដែលសង្គមយើងរស់នៅផងជីវិតមនុស្សប្រចាំថ្ងៃផងហើយជាពិសេសនៅប្រទេសកម្ពុជាដែលជាប្រទេសមួយមានជីវភាពកម្រិតទាប មានប្រាក់ចំណូលកម្រិតទាបជាប្រទេសមួយក្រីក្រប្រជាពលរដ្ឋក្រខ្វះខាតតាកតងនឹងស្បៀងអាហារម្ហូបអាហារហ្នឹងគឺត្រូវហើយសំខាន់ព្រោះសមុទ្ឋានពីរខាងក្រៅពីរខាងចុងហ្នឹងគឺតាកតងកតាខាងក្នុងផងកតាខាងក្រៅផងកណាខាងក្នុងខាងក្រៅ ខាងក្នុងគឺដូចជារដូវណាឧតរឬក៏រដូវនោះគឺនៅក្នុងធាតុទាំង4នៅក្នុងរូបរាងកាយរបស់មនុស្សយើងវាត្រូវការដូចគុណចាស់បានបកស្រាយលម្អិតហើយគឺនៅត្រូវការធាតុទឹកធាតុដីធាតុភ្លើងធាតុខ្យល់ហ្នឹងគឺដើម្បីទ្រទ្រង់នៅជីវិតហ្នឹងឲ្យមានជីវិតឲ្យមានអាយុនឹងរស់នៅជាបន្ត ព្រោះសម័យវិទ្យាសាស្ត្រគេរកឃើញជំងឺខ្លះវាខ្វះជាតិទឹកកាលណាជំងឺខ្លះវាប៉ះពាល់ដល់ផ្លូវដង្ហើមដោយ COVID 19 អញ្ចឹងណាគុំចាស់កាលណាក៏វាប៉ះពាល់ដល់ដង្ហើមវាមានរោគសួតគឺកត្តាខាងក្នុងរូបម្នាក់ម្នាក់ដោយសារកម្មរបស់សត្វរបស់បុគ្គលម្នាក់ម្នាក់បានសាងមកពីអតីតកាលវាមានហើយរោគសួត ហើយថែមក្នុងរោគកូវីដ19វាចូលទៅសងំចូលទៅវៃលុកក្នុងប្រព័ន្ធដង្ហើមប្រព័ន្ធសួតនិងថែមទៀតអានឹងវាពាក់ព័ន្ធដល់ដង្ហើមដល់ខ្យល់ហើយធាតុដីគឺម្ហូបអាហារដែលយើងទទួលទានសពថ្ងៃនឹងឯងអាហាររឹងអាហារតុនឬក៏អាហារដែលជារាប់ចូលជាធាតុដីនោះគណាគឺមនុស្សសត្វនឹងត្រូវការខ្វះមិនបានអត់មិនបានដូចជា ពុទ្ធលោកសំដែងធម៌ឯនេះឯកនាមកាន់សពេសតាអាហារតិកានោះគឺសពសត្វទាំងឡាយក្នុងលោកត្រូវការអាហារទៅរស់បានមិនអាចអត់អាហារបានហើយមិនអាចអត់អាហារឲ្យរស់បានទេអត់មានទេហើយធនជាធម៌ឯដែលពុទ្ធសំដែងថាជាធម៌លេខ1ហើយតេតតងនឹងធាតុទឹកគឺអាហារក្តីឬក៏ទឹកដែលយើងបរិភោគនឹងក្តីគឺទ្រទ្រង់នៅរាងកាយឲ្យមានសម្រស់ ឲ្យមានសុខភាពឲ្យមានកម្លាំងឲ្យមានអាយុជីវិតបន្តហ្នឹងគឺអស់ខ្វះជាតិទឹកនឹង
đôi dân này chúng người chơi thuận đại gia ha một thằng ấy ở tầm miền chết tất ai chịu bàn một thằng ấy được lợp vì nó có ai tham bàn chỉ bật bị sao hay nó chỉ bắt cho bón chỉ thô bắt cho bón chỉ thô đại sùng công dân chùa bát tia cột cột này nè miền bắc bị sao tiền đọc tờ về chợ bản đất tiền nẹt phơ ca bom ra không không tìm về tiền cầm cua sa này xem ai chết nó không sùng công nó có thọp chùa bát tia và mình tích cái trà anh và mình trang cái tích đại được nè tiệt to được nè hay tiệt to đừng rồi đâu có đây riêng bà để than riêng ca ca lang nó không nông sản công nó không có tên mùi mùi nó cứ là con cha bạn bỏ xài cho ba lo bằng cua hỏi tu bây giờ một lai thò mà chết rồi cả sản công na và tên na nè đặc nom na bằng lai thò mà chết miền bằng bùa sầm mất tuần lê rồi còn miền tây miền ấy chỉ đam sông bay tận đây nữa nó xa ra đầm rẫy nữa đây tiếp cứ cái sông tiếp bài tiếp đây phố cái sông tiếp bài phố cái mình cài bị phố lục à tiếp rồi còn cài bị tiếp đại phố đội sầu dân cần là tiếp mùi nó còn cái đây nó khẹt đây nẹt còi nó chưa được chặt đây ở khu chiêng nẹt môn nẹt còi kia chặt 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 là hồ nẹt xong môn kia nó tiệp hồ đặt tật lệ tật trồn tật trồn này trồn tẹt chè đào vấn đề nó không xa ra vậy nhé cứ cái xong tam sẩn than đây cái này nè xong bán cái prap thật xong bán cái này nè đồng bọn tật đồng bọn sớm cái đồng bọn ham khoát cứ cái ham cứ mình ai nè mình ai là mơ được cho bà bạn và cái này giờ mình sắp mình có rụt tam cho bà kế thì ôi cái rồi cơ kì bình này xong bây thì dân có rồi bò nó không đây rồi bò dân nữa thì dân xong qua thì chạy đây rồi bò dân chỉ cầm sức bò dân dân có đôi chi tu rồi tu đôi chi tu được có đôi chi rồi bò ấy nó cái tha khôi bị khôi về miền mê rốt đó đây bị khôi đó đây cọp nó mình bán tiết càng là cái sao chỉ đeo khơi chỉ đeo khơi bình đây rồi mơ đồ là nè năng chỉ tu tẩu hay đôi nếu chẳng miệng đây đồng bọn tiệp co sang khlong khuya thằng mốc năng cứ trâu xong cho bạc tràn sáng thầm rộp kẻ ăn nhạt ở hai kẻ ở thua mạch cái tầm râu ôi dương bọc cứ bọc ấy nhưng dạng trâu lăng à cùng buộc một thay phít năng việc pi to bay to nó để sợ sọ đây nó kì bọc cái khăn là thay bọc đây bọc cứ ở đây khlong khuya năng dương chùm này ở rộp bọc một thay mơn đồ lá nó hay bởi dương mình thôi chẳng dương thua ạt bàn cho bạc kia mình ôi thua sau đó tiệt tôn thọ mà chiết bơ từ bậc tế cam chi dương đài chi bậc tế sầm bồ thân thiên thọ mà chiết chi nó chỉ bảy hai sừng cung đài của chi phật đây nhẹ đặng non có đấy nhẹ mình đặng non đấy nhẹ business đấy rồi tháp bị ba đặng non mới được xuống tháp ban đặng non chiết đặng non bậc tế cái đấy cứ mở khơi từng ốc nè hay bậc cana dương mình à nó kêu đo thọ mà chiết mình rẽ xa đâu ở vây để dương miến dương chết thể bấm pin chấm nong cứ xịt đây lốp hẹ rồi bao dương mà nẹt về miền ban chấm bù dương phần té mình bật cọt sọc đom rôm mà ní còn thể miền lôi miền prạ miền đô la miền trọp sầm bát in về phần đó nó phép mình coi phần đó nó phép sọc đom rôm mà ní đó khluột đó cầm cua sa nè đó bát chết dương mà rồi phe rồi được có thắt thề dùng vai mình bật cọt đi vừa bật lốp sầm đây hơi cho bắp nó không bị phục lộ cái mơ khơi cái miền bọt bị sao cái đặc non vì chấm non muối chấm non muối vì hạ công tôi hạ công thốn cái mơ khơi chỉ cái chẳng on bằng hai cái chai rum lấy bọt bị sao cái prap cái này non sập rốt tiếng sầm mấy khuôn dương đây chỉ nè nó khuôn nó không hạ công mất cơ dương tua đăng lư sập ban sập xa đến số tới mơ khơi nhờ chụp và tẹt chẳng ngọc nè vấn đề nó không sở hạ công nam muôi và tên nam muôi nhẹ đặc nông và tên nam muôi mình ban kết cu chùm nội ní rư cập rư cầm lo bùng phênh tay chùm nông chùm nội chất xịt đi lộp luôn rồi bọc luôn rư cầm ban bùng phai nô ở vây để dương ban dê chạy rùm lên nó không ở đây cam bị thi ní rư cầm cam bị thi đợt tây đợt tây chết đây bật đai social media kê ban chạy rùm lên ban sai ban cái ca này nom phong ca cái hát hát chia được biết hà phát đo nông một hoàn toàn ai cái tháp ở bậc cao mình chết thay được xa ca pia mình rẽ xa nó quay để chết thôi mà chết tới nâng đo cùng một hoàn toàn ai để chết kịp ca này nom có đấy ca đo dụng bò có đấy ca cùng riêng có đấy rước cả ca đã bị nay to toàn ấy thân nặng ai kịch chôn nặng
toàn khuôn thân nạc chiếc ổn trả chiếc đấy cái sắc xa mơ tớ cái ban này dây ban bắt đầu dự bó nó sọc sọc khúc sọc chân sẽ tha ban chân ở đây mật đàn nó về về nâng mình bấm phai khuôn dương bình nè về bấm phai khuôn dương bình tiệt tôn nâng đầu tiệt tôn nâng thông mạch chiếc vậy để cả lần này chung bình sử cùng hay vì cái mơ khơi thạc phép on phép cũng soi phép phép là ngôn khao này sẽ tha ban này crom này bật tê rồi còn nhẹ đặc nòm này bật tê nào mối đấy đây là mình oi đầm lại cho mình chết mình oi đầm lại ở vậy vậy cục ra đây thực thực chớ cả sự thiết nông bày chờ chỉ đám đây là trung bình chi một phép trung bình cả rồi nó robot sử dụng mình luôn sạch bởi vậy vì sông bay đã sạt nó cứ hạt ấy ban chi bị phục lô kì ơi đã xa nâu sạt nó đã xa nâu bây chơ đã xa nâu thông chết mình tên nó bình dây bị sạt nóng phục hẳn đây ní bộ phút chơ mà chá lô xong đây tha sạt nó trao mình tên dường tha mà nô nóng phục hẳn đây lơ phục hẳn đây bởi miên chiêng bằng bơ liên bằng bơ bòn liên nhé dường tha bằng năng trao mà tay bộ biệt thiệp từ sạt bên dưới cất từ mồi mồi còn mồi sông a mồi rồi cả sạt pi hẳn miền cô miền cả bay miền trục tia cả ngàn rồi cả cây cây chim ai chỉ đã một mốc móng không trung bình bị phục lắc tao miền của màn cả ba miền của màn chỉ vật một mốc hai bờ dân rõ rõ bản ó nên sạt nó không sốc để dân bị cha là na tiền tích hay chút sạt nó không bảy sạt đang bị tăng phí sát xem sát cái xa hào sát phí hẳn nạ ít xem xe rất là sát sạp sát bố chân phí chân buôn ọt chân ấy chứ đám cứ thao vị rút nó lớp hẳn đây miền chùm nôn còn màn liên còn màn xanh còn màn cao chỉ vượt nếu bị trao miền tên nó còn lớp hộp hẳn đây đi và bệnh thiêu mà nó cứ thao mà nó mà ban mà hiện này chỉ vượt sát rất là chùm nôn này sát để rút nó lớp hộp hẳn đây dân phòng tệ tuông rương ba nhà hàng này con cha của ban và bằng hai ban trai đồng đầy khá vì đứng tiện tuông chi bộ hiệp là chi bộ hiệp nâng biên à há đề lụ khăn ông bật tê cầm chi dân miền phát phô cư thà phát phô nghĩa tổn ná cử lưu nghĩa tổn ná cử mơ khơi hơi ca bất kỳ chăng mến đôi xa cả ta chi bộ hiệp đôi xa cả ta sẽ tự cách rồi có cái ta càng nghi phải chấm nâu lên nó việc tiếp hay cả là bắt bóng càng nghi bắt bóng ấy tốt vì thuộc phát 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 đó cả rồi nó đó chỉ có phía rộng bọc chế bộ rộng mà dưỡng ấy chế bộ rộng mà nẹ chế bộ rộng của xa này mùi biết chế xa má chất là chế xa kha chỉ mê chế thiên rộng bọc xung cung thì cũng chẳng bàn lực lạc đàm chơi nữa vì trâu ca rước vì trâu ca mê xa ấy những chuyện đám đam bay lồng o đam chơi mà đam nó đam bay đam chơi mà đam nó miên miên lồng o miên này dụ nó ru nâu dú tàu bàn là ri ai mà nó không sạc công sao mà chắc nó không sạc công rồi bây giờ cứ bây giờ bọn tham ai giờ mình tha nẹt chia nẹt lồng ngon nẹt strong nẹt sai nẹt cho nó bọt ấy đấy cứ tha cứ chi sao mà chắc nó bọt sạc công là giờ bàn sọc giờ bàn ru ta mà nẹt pi nẹt mà pon pi pon mà mơn pi mơn mà liên pi liên nó co mình bật cọt ha vì về bật sao đây về ban tại về khoa phep lủng o khoa phep phep ở đây từ tua chui khnì nó không trung bình nó không sừng cung nó bọt lớn chui trôm chê nó không cả bị vọt ở đây nó không cả thay được xa nấu đây sọc ở ban từ lùm từ liên miên sọc phep miên co miên cả bị vọt mà một nía nó cứ thay trâu cả mình tha nẹt cô nẹt tiệp nẹt chết nẹt là ngôn ấy tao cả ta cướp nỉ cả ta cướp nỉ chui nẹt chui chôm chơi chui ở vị vót nẹt chui nỉ và sân chỉ biết sai nó vì sai phụ địch chạ nâng anh chạ phụ địch chạ nâng cổ tao cả anh chạ chỉ biết sai ở phật chiêu phật rồi được phật bảo sản nâng miền chi của phiệp miền sơn à ha hộp chọc cướp quan bỏ bô กันนะขวักขาดให้คือมันทากันนะขวักไอจระกับเพื่อให้คือทาเวปปะปอลดอสกับเพียบดอสอยู่ดอสมรอดอสกำลังกายดอสทำมาปอลเลยคือปะปอลสอบแบบยางปะปอลเลิกปีนี้ติดคือทาปะปอลดอสเผาจัดมันไอโนสงบมันไอโนสกมันไอโนสรูลมันไอโนมีสุขเพียบมันก็หรือก็เด็กลูกมีสุขเพียบลอยบานเต้กันนะมีนวิบัต phía xa là chắc là sẽ được kịch là phía xa
bộc lộ được các cơ sở cứ chi bộ hiệp là chi bộ hiệp ở đâu phải chăm ngay đảm bảo cuộc cùng chi bộ hiệp ở bao giờ người anh ban này phát phô chia làm tên chụp bộ này chụp bộ bánh hà đại ca lớn nấu không phải chụp bón không có tết đây là công phu áp vót hay năng không có tết đại cây cỏ đôi chân hơi ca mơ khơi những ca phát phô này ca phát phô chung bình sự thà nập hiệp chạy sở đây nó không có tế cảm chí ở đây nó không bị phục lục đấy cả là miền bánh hà cả lớn cứ vì miền khó phát phô chỉ biết xét nâu có tế đại cây cỏ chỉ hiệp này bị chìa bỏ rõ nâng của miền bánh hà tiền lâu cài tiền lâu chất là tiền sốc hiệp lâu cài tiền sốc hiệp lâu chất nít gì phát phô đây là bạn nhà bây giờ cầm thì bây giờ bọn phe sân cùng bao nhiêu trong bàn chạy đồng lệ hay trong bàn cả chỗ rùm mà tại giờ bao vì việc không mình bao nhiêu group pel group phần trăm sao đá hay năng mà ông đại chỗ rùm không pel nick cả đôi chỉ pel cả làm mau hay cầm thì bây giờ bàn phe sân cùng bao nhiêu cái nhóm nó cứ miền ca plap đồ bay chọn được công việc mình đảm bày trong đăng bài nhà sang công vì cái lại mũi tôi cái lại mũi mình miên xài tại mặt trung được cái lại nào mũi được công việc mình tại đây tiếp bên tại bộ mặt sắp đặt này nhưng bạn muốn việc mình bỏ dần vì bất cả mình chỉ nhận nhỏ bên tay tại nấu tại nấu tại đầm rau cá nên món việc không mình biết cách làm chi và hay chi chơi rồi dọc hẹp xem những thì còn xem nằm bài châu rùm bỏ sai nên bắt đầu nấu tại tập hiệp sinh cùng chung bình việc không mình bỏ dần rồi nấu hay nên miền bắt đầu cam vị thì việc không mình bắt tay xem đại miền xã cùng mai rồi nấu phong hay nên chỉ biết sai cứ xã cùng mai nên việc không mình được nông xã ra nằm bài dựng đi không còn là mà nâng này nòm là không còn là mà nâng này nòm việc mình bỏ dở để thọp cho cam thì không còn là đây cam thì xem cái đấy nó cứ ở cho cam thì xem tiếp để ai bỏ sai rồi cứ thôi chỉ thom mà việc mình bỏ sai về nhẹ nó thua để chỉ biết và đau này sama samput chỉ mình cha này giấc ba sầm đầy tục móc hơi cùng cha rồi cứ chỉ thom việc mình nâng bàn sắp xa riêng sâu nâng cơ rô bà nè bát của đôi chìa bàn tập tù bọc bì sao nó không xa hạ công nó không gọi là rám đàm bây chui trô trông nó vì sai bố đi cả xa mà cung bật xong khám ai nâng vì sai bố bố xa xa khám ai nào sai bố xa xa khám ai ở miền ca tùm nệ tùm nông khá nê vì xa hạ công vì cái lành mùi tùm lành mùi vì bật tế mùi tùm bật tế mùi đòi dương rẻ xa nâng bằng cao hơn nâu ca tâm niệm tâm nón căn tề tra ơn hay ở bàn từ lung từ lý ở bàn ngay vì xã rồi đầm rây tàu cào bát tê nè là hay nhưng mà nắng này nón cùng cha để bàn chỗ rùm hay tục cho tôi nâng cam thì xây để cào pi cam thì bài chấp bàn tập hiệp sừng cung đối chia cam thì put sa sa nâng sừng cung cảm thì vừa làm ấy chế đám nhưng mà năng này nón hay nhưng mà năng sai vì chuyện khác được cái đầm bón hoặc xây tiết để cơ tham miền phố bắc phố đào sát cùng được cái đào phố song nó không phật sơn là khai mai dương tiền không năng cao bớt tê hay trong cõi nhưng mà xua xuống luôn mấy tê chết tức là đại sa màu dân lớn tích bật tên nhầm nạp tôi bán số sống núa để tiện tôn của viên đọc phẩm 4 cả làng chùm luôn khe để cả làng hay chùm luôn slap để slap hay nâng sự thay nạp hiệp tu tâu nó không có thể cảm chí tiện tôn của viên đọc phẩm 4 như chị xin lỗi trong cõi hay xong cũng chắc chùi phát đo là đây an tân là nấy được bộ là miền bản thêm tiết tiện hôn mà đọc về này khả xong cũng chắc xong để thông mô chùi chạy đồng lấy khả xong cái này tổng hòa và cơn bão cung này là theo tôi nó còn covid đập buôn đại chi virus long
ជួយឆ្នាំខ្មែរក៏ជិតឈានមកដល់ហើយសូមព្រះសង្ឃប្រធានាធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គនិងពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់មេត្តាបន្តជួយណាបន្តជួយឧបត្ថម្ភជាសមាជិកភាពប្រចាំខែដល់ពុទ្ធកសមាគមជាបន្ថែមទៀតនៅក្នុងពុទ្ធសករាជ2000
ដើម្បីជួយដល់វិស័យប្រព័ន្ធទូទៅនៅក្នុងការអនុវត្តនិងបំរើនៅវិស័យនៃពុទ្ធកសមាគមឲ្យមានដំណើរការទៅមុខជានិច្ចណាទាំងវិស័យផ្សេងៗណាគ្រប់វិស័យផ្សេងៗហ្នឹងសូមឲ្យញញឹមទាំងអស់មេត្តាជួយបន្តណាមេត្តាជួយបន្តឧបត្ថម្ភជាបន្តទីក្នុងឆ្នាំ2026នេះហើយម្យ៉ាងទៀតខ្ញុំគណៈអាធម៌ភាពក៏សូមថ្លែងអំណរគុណដល់ពុទ្ធបរិស័ទដែលគ្រប់គ្រងកម្មវិធីយើងទាំង7ថ្ងៃណាហើយដូចជាកម្មវិធីផ្សាយបច្ច
phong đòi bậc ca nam mui tiếng việt sầm đầy những cặp cửa gia chụp phong nhung nát mà phiền tiếng pi ống và sôm người ta khăn tay ập hay tấu hay sôm o bậc quân những o quân sôm bậc kiền po những chun po chưa biết sách không cho chân nam hôm nay bậc bảy niết chiết ngày gì đọc buồn đọc ngày gì đọc bổng mui khai mây xa ní vọt khác vọt nhung nát vừa ngày gì đọc buồn đọc ngày gì đọc bổng bay tại sao trong sắp đà nắng viên cứ ngày chỉ đọc bấy dân thương bình to đồng bây giờ là cá đọc bộ bờ sách còn mình phía xâm rạp bị càng nghĩa bàn chỗ luôn bị thi bọn chỗ chân nắm và bị thi bọn chỗ chân nắm là bọn nịt xa rám cứ miền phở rộng chia thò mặt đá trong phố cam bị thi xa xa nạ bị thi được cứ cam bị thi xa xa nạ đòi lại bộ bây ní cam thi bây ní miền lên đần trầy rồi gặp là bay là băm bị chia bây ấy nó cứ dân mình toàn miền tế đây đấy xa mình toàn sờ la mình toàn covid đập vùng buôn về đầu miền bắc bộ đó là rom đập vùng bắc sơn đối với hai dân mình miền cam bị thi nít trạng tế miền cam bị thi sơn na đại vùng bắc sơn ai chơi một thua tiền để xa sơn nâng chấm ran sắc xa rin sơn nâng chấm ran mít áp hiệu vấn nhé có đôi chỉ cả bang school được thứ cơ sở chun đó phục cà ri nhiệt rồi bỏ nhiệt nhôm chỉ phải chăm chỉ chiếc bộ phê ní nâng miền và sông bộ ca nâng chung nằm đang đọc bộ sân nâu rộn nít tạp hóng đài hay chúng ta có sông ọ bộ côn côn chá sân tiệt thô mô để bàn chô ruông khẩn thường ngày ní hay nâng côn chá ai bà chô ruông cầm thịp xe xe nâu thường ngày cớ chúng ta nâng này nóm côn chá nâng côn chá đã tê tiết sài tờ cầm thịp nâng bê bà liết đầy lộp ai tiệt tuồng tàu bàn đôi xa côn chá miền account miền ấy nâu khăn nông tùm nè tùm nông chia mất join friend chìa mùi nâng bút cà sma cùng sạp hơi cũng chẳng đã tế chiến cũng chẳng đã có miền thêm nghề xưa nó cả tiệt tuồng để nhớ xong một kênh chia đầm đằng chia sân chim miền cũng chẳng ông xem tiệt tuồng tới có xong trai to được cả thôi cả tầm điện nóng nâng châu rùm chiều mùi khí tổ tam bê liên nâng chia sài rồi bỏ cùng chẳng cực cực ông giang tiết cam một thi bạch bọn hợp hiệp sân công rồi bỏ khả năng ấy cứ ở miền cả bạc chùm ho chiếm sai nó không xa ra đồng rây của con cha ông na miền bê và lý a châu rùm cam thi nhung nà bán hơi châu chất chạy đồng lây được trong chạy đồng lây nâu ở phố là miền xã hạ công được nâu rốt nó ta mà đá rốt nó ta mà đá vọt rồi bọc con cha nâng xông đó thách được gặp nhà xa mà không còn á trong nàng tiện tôn thập con cha đồng bày châu rùm cam thi ní mình tha cam thi bạch bọn phê xa công ít tu tớ cứ mình miền và căn score rồi mình score rồi có quần cha đại chi mất phe khla mà rẻ rồi có phạm phụ ấy giang na giang ná cứ mình miền tì cứ ở tại miền ca tầm nẹt tầm non rồi có trong chui sập sai đường chạy tầm lên được phố miền tam bật phục quan này bật đai vi mic tv bi lai facebook rồi có zoom online cái đấy nó cứ thằng cầm thì vẫn dân đừng đó là ca nâng bà lâu đam bây ở con chạc cục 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 nâng bàn chỗ sai ruộng khá nế chạy rùm lê chùm mùi khá nế nâng bị phía xa khá nế tổ tam bó bị sao chùm nét đăng nâng bà chùm bọn nâng sát hà nạc chạy sát anh nâu chùm với cả rùm nâu rồi bọc con chạc riêng luôn cả nà xong bọc con chùm phục bây mật đầy đoàn bàn tam sát đàn sát đạp nô cam bị thi rùm bò dựng nhóm phê nế cả đôi chì cả lòng mó xong bọc นะสนับสนุนให้จัวปปัยนี้ខ្មែរខាងមុខនេះសូមធេរានធេរៈគ្រប់ព្រះអង្គរួមទាំងលោកគ្រូប្រធានអនុប្រធាននិងគណៈកម្មការនាយកមហាថៃគ្រប់ព្រះអង្គនិងគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសសូមបានជួប
ព្រះទេនៅបញ្ចវរៈធម្មាធោគឺពោទាំងឡាយ 5 ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈនិងបរិភេណៈគុណចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសប្បុរសប្រុសស្រីចិត្តឆ្ងាយទាំងឡាយប្រាថ្នាពរណានិងប្រយោជន៍ណាក៏សូមបានសម្រេចដោយគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្រប់គ្រប់គុំបីគ្លៀងភេទឡើយសូមថ្វាយបង្គំនិងចម្រើនពរលាគណៈ